til endanlegrar afgreiðslu í bæjarstjórn Akraness og forseti ætlar aðeins að leiða þetta inn, fara yfir þetta plagg, en jafnréttisáætlun, það sem sagt samkvæmt lögum jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla sem að frá lög númer 10 frá árinu 2008 að þá ber öllum fyrirtækjum og stofnunum þar sem starfa 25 starfsmenn eða fleiri að setja sér jafnréttisáætlun og markmið Akraneskaupstaðar með gerð þessar áætlunar fyrst og fremst að tryggja bæjarbúum og starfsmönnum kaupstaðarins þau réttindi sem þeir eiga samkvæmt lögum sem og einnig að koma og viðhalda jafnrétti og jöfnum tækifærum kynjanna og jafna þannig stöðu þeirra á öllum sviðum samfélagsins. Í jafnréttisáætluninni farið yfir hlutverk Akraneskaupstaðar í fyrsta lagi sem stjórnvalds, í öðru lagi sem vinnuveitanda, starfsmanna sveitarfélagsins og í þriðja lagi sem samstarfs- og þjónustuaðila. Og jafnréttisáætluninni fylgir aðgerðaáætlun fyrir tímabilið 2019 til 2022 þar sem að tekin eru út þau markmið sem að framkoma í áætluninni og þau greind niður og sett niður hvaða aðgerð fylgir hverju markmiði, hver tímaramminn hver eða hverjir beri ábyrgð á framkvæmd, hver kostnaður ef hann á við og með hvaða hætti viðeigandi markmið verði mælt, hvernig við mælum það eða komumst að því hvort að markmiðinu hafi verið náð. Og jafnréttisáætlunin hér lögð fram til umræðu og meðferðar bæjarstjórnar og orðið laust. Það enginn sem að kveður sér hljóðs jafnréttisáætlun og framkvæmdaáætlun, þannig að þá göngum við til atkvæðagreiðslu jafnréttisáætlun Akraneskaupstaðar. Þeir sem að samþykkja hana gjöra svo vel að gefa merki. Hún samþykkt 9-0. Og þá förum við í fundarliði sem að nú kannski svona stóra máli á þessu fundi. Fundarliður nummer 2 hefur málsnúmerið 19-12-062 og þetta fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun fyrir árin 2020 til 2023. En forseti gerir tillögu að mál númer 2 og mál númer 3 sem að fjárhagsáætlun 2020 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2021 til 2023. Forseti gerir sem þetta tillögu að mál númer 2 og 3 verði tekið til umræðu saman og gerð verði grein fyrir framvindu fundarins varðandi afgreiðslu fjárhagsáætlunarinnar undir dagskrárlið 3 en einnig fær sérstaklega til bókar atkvæðagreiðsla á fjárfestingu og framkvæmdaáætlun undir lið númer 2. Og við sem sagt tökum umræðina saman en afgreiðum sitt í hvoru lagi og við höfum þá rúman ræðutíma eða tækifæri til að koma upp í ræðustóli ef að bæjarfulltrúar óska þess. Það nú hæfandi að það sé þá hægt að koma að minnst 4 sinnum upp og oftar ef þörf einhverjir sem að andmæla þessari tilhögun? Svo ekki og þá höfum við þetta svona. Tökum mál númer 2 og 3 saman í umræðum en mál númer 3 hefur málsnúmer 19-06-053 fjárhagsáætlun 2020 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2021 til 2023 en bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 5. desember síðastliðinn að vísa fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 og 3 ára áætlun vegna áranna 2021 til og með 2023 ásamt tillögum sem meðfylgjandi áætluninni til síðari umræðu í bæjarstjórn Akraness.
og orðið laust þessa 2 fundaliði. Og það að sjálfsögðu bæjarstjóri sem byrjar og leiðir málið inn og Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem fylgjast með heima. Frumvarpað fjárhagsáætlun 2020 og 3 ára áætlun 2021 til 2023 nú lagt fram til síðari umræðu bæjarstjórn ásamt tillögum. Meginatriði í fjárhagsáætlun eru óbreytt. Nú flettarinn minn ekki að fletta hérna fyrir ykkur. Það séu. Nei, þetta alltaf leið. Alveg, ég með svo góða sjón. Þetta ekki að skila sér hjá þér, Steinar minn? Já, það eru óbreytt. Ég vil þó draga sérstaklega fram að þau bera vott ábyrga og árangursríka fjármálastjórn síðustu ára. Rekstrarafkoma stefnir í að vera góð á árinu 2019 og ég vil árétta mikilvægi þess að við viðhöldum góðum rekstrar árangri af því að með því verður allt svo miklu auðveldara til framtíðar til uppbyggingar og þróunar í sveitarfélaginu. Sterk fjárhagsstaða, samstaða Akraneskaupstaðar ekki sjálfsögð og því gott að halda þeim merkjum á lofti. Við erum með gríðarlega sóknartækifæri og auðvitað áskoranir á árinu 2020 og þar erum við með atriði eins og að koma lóðum við skógahverfi á Langasandsreit eða Sementsreit eftir því hvað menn kjósa að kalla reitin í söluferli og markaðssetja Akranes sem vænlegan kosti búsetu. Gera Akranes sýnilegra til atvinnuuppbyggingar í ljósi lækkunar fasteignagjalda til fyrirtækja og stuðla að auknum tækifærum í heilsutengdum málefnum í bæjarfélaginu í anda heilsueflandi samfélags. Undirbúa sveitarfélagið fyrir 4. iðnbyltinguna út frá menntaþingi sem var haldið fyrr á árinu og með áherslu á og svo viljum við efla okkur enn frekar með sjálfvirknivæðingu og rafrænni stjórnsýslu. Við viljum bæta búsetuúrræði fatlaðra í samstarfi við Þroskahjálp og erum að skoða ýmislegt fleira í þeim dúrnum sem ég fer yfir á eftir og vinna að varanlegri lausn fyrir fjölíðuna eftir bruna á árinu. Og svo undirbúningur að uppbyggingu leikskóla og opnum fimleikahús sem munu gjörbreyta aðstöðu til íþróttaiðkunar við Vesturgötu svo eitthvað sé nefnt. En nú ætla ég að fara svona í það helsta sem að hefur breyst á milli umræðna í fjárhagsáætlunargerðinni og svona helstu tölur fjárhagsáætlunar. Rekstrartekjur eru nú áætlaðar 8.061 milljón á árinu 2020 og hafa hækkað 40 milljónir á milli umræðna. Rekstrargjöld eru nú áætlaðar 7.872 milljónir og hafa rekstrargjöldin hækkað 60 milljónir á milli umræðna. Afkomutölur ársins 2020 eru nú áætluð 310 milljónir og lækkar rekstrarafkoman því 20 milljónir á milli umræðna. Og sömuleiðis gert ráð fyrir lækkandi rekstrarafkomu frá því sem hafði verið kynnt í fyrri umræðu og kemur þessi niðurstaða eftir nánari greiningu sem kallað var eftir á rekstraráhrifum þeirra fjárfestinga sem verið að ráðast í hjá kaupstaðnum og þar má nefna fimleikahús, leikskóla og þjónustumiðstöð aldraðra. Svona það gott að kíkja aðeins á helstu forsendur í áætlunum. Þær eru óbreyttar en ég vil þó ítreka að álagningarprósentur fasteignaskatts eru að lækka og það mikilvægt skref í að lækka við lífskjarasamninga. Rétt að mörg sveitarfélög hafa kosið að líta ekki svo á að skattar séu partur af þeirri áskorun sem að samtök sveitarfélaga voru að skora á sveitarfélög með, en við höfum viljað líta svo á og það vel. Álagningarprósenta íbúðarhúsnæðis að lækka 15,97% og álagningarprósenta húsnæðis fyrirtækja að lækka 11,415% og þá
álagningarprósenta íbúðarhúsnæðis búin að lækka 33,3% á árunum 2018 til 2020 og 15,15% á árunum 2018 til 2020. Og ég sannfærður að þetta mun styðja við það að við getum sótt fram sem bær bæði í því að sækja hér fyrirtæki til okkar og svo sömuleiðis íbúa. Helstu forsendur aðrar sem hafa breyst eru óbreyttar svona að mestu leyti, en fjárfesting á framkvæmdaáætlun nú 1505,9 milljónir króna, en þar fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum að hækka 165 milljónir, það eru 100 milljónir í gatnagerð, 20 milljónir í keilu og svo var endurmat á Dalbrautarreit sem að mun kalla á kostnað inn í fjárfestingaáætlunina sem að skýrir þarna munin á milli umræðna. Og ef við kíkjum svo á næstu mynd sem að hægt að sjá fjármálabrú á milli árana 2018 og 2019, þá það óbreytt mynd og við færum okkur þá í næstu mynd og þar þetta áfram bara til að minna okkur á það að reksturinn að styrkjast á milli ára 2018 og 2019 og má eiginlega segja að það hafi komið svona input inn í styrkingu hvað það varðar, 9 mánaða uppgjörið kom nú í hús bara í liðinni viku og að styðja við það að við eigum að geta leikið okkur að því að ná þessum rekstrarafgangi sem að þarna í spánni hjá okkur fyrir árið. Og svo má sjá myndræna framsetningu á áætlun 2019 til útkomuspár 2019 og hún óbreytt. Og svo á næstu mynd þar á eftir má sjá fyrri mynd af rekstrarafkomu ársins 2019 sem var áætluð 525 milljónir í árið 2019 en var áætlað í fyrri umræða yrði 330 milljónir í lok árs 2020. Og ég gerði grein fyrir öllum breytingum í þessu í fyrri umræðunni, þannig ég ætla að láta það vera að fara í gegnum smáatriðin þarna á ný. En ég vil gera grein fyrir nánar þeim breytingum sem hafa orðið á milli umræðna á næstu mynd. Og þær hafa verið eftirfarandi, eins og áður var nefnt, þá var rekstrartekjur hækkað 40 milljónir vegna ákvörðunar heilbrigðisráðherra að breyta 4 hjúkrunarrýmum í varanleg rými sem skilar auknum tekjum til höfða sem hefur áhrif á rekstur B-hluta sem nú rekinn með réttu megin við núllið eftir að hafa verið með 15 milljón króna taprekstur í fyrri umræðu. Gjöld hafa sömuleiðis aukist yfir 60 milljónir sem að mestu vegna hærri launagjalda og leiðréttinga í rekstrargjöldum sem rekja má til hærri launakostnaðar í barnavernd og í búsetu fatlaðra ásamt hærri launakostnaðar hjá höfða samanber það sem ég nefndi hér áðan með ákvörðun að fá 4 hjúkrunarrými, það fylgir því einhver launakostnaður sömuleiðis. Einnig gert ráð fyrir fyrirframgreiddum kostnaði 6,5 milljónir í vefhönnun sem að færist yfir 5 ár og hugsað til tekjuöflunar í sölu á byggingareitum bæði í Flóahverfi og íbúðareitum sem við erum með hjá kaupstaðnum næstu árum. Fjármagnsliðið skila síðan aðeins minni vaxtatekjum eins og sjá má á myndinni, en það fyrst og fremst vegna lækkunar á handbæru fé sem tilkomið vegna hækkunar og fjárfestingum úr 1353 milljónir í fyrrnefndar 1506 milljónir króna. Og þá svona bara til að haka við það næsta mynd til að sýna ykkur hvernig þróunin frá útkomuspá fyrir árið 2019 og áætlun ársins 2020 og voru þær allar raktar nú hér á undan og í fyrri umræðinni, þannig að ég læt bara duga að hafa sýnt ykkur þetta. Og þá svona til þess að draga það helsta fram í samstæðureikningnum að þá áætluð rekstrarafkoma 526 milljónir, rekstrarafkoma á árinu 2019 526 milljónir, rekstrarafkoma á árinu 2020 áætluð 310 milljónir króna eða sem að nemur 3,8% sem hlutfall af rekstrartekjum og að lækka því 215 milljónir á milli árana 2019 og 2020 gangi þessi áætlun eftir.
Og ef við færum okkur svo yfir í að greina nánar í samstæðureikningi hvernig handbært fé frá rekstri sem auðvitað eitt það mikilvægasta sem við getum séð hvernig raunverulega gengur í rekstri hjá okkur, þá áætlað á árinu 2020 verði handbært fé frá rekstri 1169 milljónir krónur. Fjárfestingarhreyfingar áætlaðar 1473 milljónir, fjármögnunarhreyfingar áætlaðar 381 miljón og þar af nema afborganir langtíma lána 244 milljónir og innborgun á lífeyrisskuldbindingu 94 milljónir. Og við erum að taka ný lán þarna upp á 100 milljónir á árinu. Og handbært fé í árslok áætlað 1400 milljónir og að lækka því 605 milljónir. Eins og ég myndist á að þá handbært fé frá rekstri áætlað 1169 milljónir og áætlað að verði eitt af besta í rekstrarsögu Akraneskaupstaðar á næsta ári. Á milli umræðna var farið í umtalsverða greiningu á rekstraráhrifum þjónustumiðstöðva við Dalbrut, fimleikahús og nýs leikskóla og sem mun hafa í för með sér aukningu rekstrargjalda og lækka afkomu á árunum þar og eftir. Mikilvægt í þessu ljósi að styrkja tekjugrunn Akraneskaupstaðar vegna þessa árin 2021 til 2023. Fjárfesting í uppbyggingu á jaðarstokkum sem nú komin inn á árunum 2022 og 2023 sem nemur 500 milljónum fyrir hvert ár mun síðan halda áfram að auka rekstrarkostnað kaupstaðarins og því áfram mikilvægt að styðja við tekjuaukningu umfram það sem nú í áætlunum hjá kaupstaðunum. Fjárfestingar eins og hefur komið að 1506 milljónir tæpar og áætlaðar þar mestu í sögu kaupstaðarins á næsta ári og áætlað að verði 3.845 milljónir króna til ársins 2023. Á árinu 2020 gert ráð fyrir 30 milljónum í hlutafé vegna uppbyggingu atvinnutengdra verkefna í samvinnu við þróunarfélag Grundarþanga og verður spennandi að fara nánar í gegnum þá vinnu. Áætlað að skuldir við lánastofnanir munu lækka úr 1414 milljónum árið 2019 í lok þessa árs og verði í lok árs 2023 komið í 663 milljónir og lækki því 751 miljón króna en lífeyrisskuldbindingar munu einungis hækka 135 milljónir á sama tíma gangi þessi áætlun eftir. En það mikilvægt að hafa í huga að greiðslubyrði okkar að fara hækkandi yfir tímabilið. Þannig að það verður þyngri rekstur vegna lífeyrisskuldbindinga á næstu árum og greiðslubyrðin mun til dæmis þyngjast á árinu 2023 frá því sem áætlað að hún verði á árinu 2020, þetta á 3 ára tímabili mun kaupstaðurinn fara að borga 117 milljónum meira á ári í lífeyrisgreiðslur og það telur auðvitað í lækkun á handbæru fé frá rekstri. Þannig að minni skuldir munu styðja við bætta stöðu handbærsfjár frá rekstri en minna handbært fé vegna mikilla áætlara fjárfestinga og aukin greiðslubyrði lífeyrisskuldbindinga mun draga úr handbæru fé sem áætlað að koma út úr árunum 2021 til 2023. Og þetta mikilvægt að hafa í huga þegar við erum að horfa á hvernig við höldum á fjármálastjórn kaupstaðarins á næstu árum. Og við færum okkur svo í næstu mynd, þá má einnig fara í samanburður á því sem ykkur skylt að fylgja sérstaklega með góðu bæjarfulltrúar sem auðvitað þróun rekstrarjafnaðar og svo skuldaviðmiðs. Skuldaviðmið áfram lágt og áætlað að verði 29% í lok árs 2020 en fari lítillega hækkandi og verði 34% í lok árs 2023. Þannig að þarna eru heilbrigðismerki á ferð. Rekstrarjöfnuður verður áfram í góðum plús gangi þessa rekstraráætlanir eftir en það skylt öllum sveitarfélögum að tryggja að þetta sé á hverju 3 ára tímabili yfir núllinu. En þarna má sjá að áhrif af hækkandi rekstrarútgjöldum vegna fyrrgreindra
fjárfestinga að telja í því að rekstrarjöfnuðurinn fer þó lækkandi en áfram réttu megin. Og svo hér að lokum mynd sem að ég var ekki með í fyrri umræðu sem að sýnir þróun veltufjárhlutfalls, en það mikilvægt að horfa í það að það sé yfir eða sé 1 eða hærri. Ef að veltufjárhlutfall 1, þá sýnir það góða getu kaupstaðarins til þess að standa straum af nauðsynlegum greiðslum næstu 12 mánuði. Og þið sjáið að þetta mun fara lækkandi og auðvitað fyrst og fremst töluvert miklar fjárfestingar sem er fyrirhugað að fara í mikilli sókn kaupstaðarins á næstu árum sem auðvitað hafa þau áhrif. En það þá mikilvægt að eftir árið 2023 þarf að gæta þess vel að greina getu kaupstaðarins og greiðslubyrði, en við munum hafa tíma til að undirbúa það vel. Og ef við færum okkur þá úr fjárhagstölunum og yfir í það hvað fjármunir að fara í, og þá langar mig að byrja á að taka fram að þetta svona dregið upp úr drögum að starfsáætlun sem á eftir að fá frekari umræðu í fagráðum bæjarins, en við munum halda því áfram eins og verið hefur síðustu ár að draga fram svona helstu verkefni sem að koma frá sviðsstjórum í hverjum málaflokki. Og í atvinnu- og ferðamálum gert ráð fyrir markaðssetningu á Akranesi sem vanlegs kost til uppbyggingar íbúða og atvinnuhúsnæðis. Þar gert ráð fyrir að opna vef til markaðssetningu atvinnu- og íbúðalóða til þess að kynna Flóahverfið, Mánabraut og Suðurgötu, síðar Skógahverfi, Langasandsreitin eða Tennisreitin, Dalbrautarreit og svo framvegis. Þarna gert ráð fyrir kynningarátaki með rafrænum hætti og sömuleiðis með öðrum hefðbundnari hætti, og viljum við kynna þar lækkun fasteignaskatta sömuleiðis til fyrirtækja. Í þróunarfélagi Grundartanga eru gríðarlega spennandi möguleikar framundan, og það möguleg þáttaka okkar í fyrirtækjum rekstur hitaveita á Grundartangasvæðinu og jafnframt unnið áfram að framgöngu þróunarverkefna, eins og til dæmis það að varmi verði nýttur til framleiðslu lífræns hráefnis og eldsneytis, framleiðslu rafmagns og nýtingu afgangsvarma til mögulegra þörungaræktar, fiskeldis, hitaveitu, ylræktar, gufuöflunar hjá fyrirtækjum á svæðinu, svo eitthvað sé nefnt. Og Carbfix-lausnin hjá Orkuveitu Reykjavíkur nýtt til föngunar koltvísýring til niðurdælingar eða til eldsneytisframleiðslu í samræmi við viljayfirlýsingu sem til það efni. Og svo höfum við farið á stað í mjög spennandi verkefni sem að skoða möguleika á breiðinni, og það stefnumörkun framtíðaruppbyggingu, og viljum við vinna áfram með KPMG í samstarfi við Brim að skoða hugmyndir sem á þessu stigi eru skipt í hátækni- og hugvitsþorpið, heilsuþorpið, silfurþorpið og sjávarþorpið. Og við munum eiga nánari samtal næstu skref með Brim, og sömuleiðis viljum við kynna þetta fyrir íbúum snemma á nýju ári og ræða framþróun til uppbyggingar á atvinnumöguleikum og öðru í bænum. Svo erum við að skoða sömuleiðis möguleika í kringum Guðlaugu sem hefur slegið í gegn hjá okkur, og verður það rætt á næstu áfram útfærslan á því í bæjarráði, og þar verið að skoða útfærslu á gjaldtöku og mögulegri aukningu á þjónustu, svo eitthvað sé nefnt. Hugmyndasamkeppni svæði Langasands á Akranesi frá Jaðarsbraut að Leyni sömuleiðis í pípunum, og áframhaldi vinna í samstarfi við Landsvirkjun til undirbúnings á uppbyggingu gagnavers á Akranesi. Og sömuleiðis mun starfshópur Spöl 2.0 þar sem við viljum skoða möguleika á að fara í innheimtugátt vegna veggjalda, sektargreiðslna og rekstur bílastæðasjóða verður í vinnslu, og deiliskipulag tjaldsvæðis klárað og undirbúningu fyrir uppbyggingu smáhýsa á svæðinu. Í skóla- og frístundamálum erum við með, svo eitthvað sé nefnt, úrvinnslu og ákvarðanir niðurstöðu íbúaþings lærdómssamfélagið Akranes, og þar verið að vinna meðal annars með áherslur okkar
sem snerta það að vera vel undirbúin fyrir 4. iðnbyltinguna og í framhaldinu endurskoða skólastefnu Akraneskaupstaðar sem að er orðið tímabært verkefni að verði klárað. Og út frá þessu eru mörg verkefni eins og áætlanir og aðgerðaáætlun með eflingu málþroska og læsi, efla samstarf milli skólastiga, efla samstarf foreldra og skóla til eflingar námsárangus, líðan og heilbrigðs lífstíls nemenda, endurmenntunaráætlun fyrir starfsmenn, endurskoðun stöðu frístundastarfs í tengslu við málþing í tilefni 40 ára afmælis starfs í Arnardal, kynningarátak á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og innleiðing og aðgerðaáætlun á markmiðum stýrihóps heilsueflandi samfélag. Í velferðar- og mannréttindamálum þá er verið að undirbúa myndun samráðshóps málefni fatlað fólks á Akranesi með sambærilegum hætti og gert er í öldrunarráði og öldungaráði og er það sömuleiðis til þess að uppfylla bara lagaskyldu sem að kaupstaðurinn er með hvað þetta varðar. Svo þarf að endurnýja samningu í Hvalfjarðarsveit vegna félagsþjónustu barnaverndar og málefna fatlaðra, endurskoða velferðarstefnu, efla samstarf við HVF í stuðning og stoðþjónustu, skoðun og ákvörðunartaka notkun á velferðartækni til að styðja við að fólk geti búið til sem lengst heima. Húsnæðisáætlun þarf að klára og fylgja eftir, ákvarðanir mögulegt samstarfi á styrktarfélag sem að hefur verið í skoðun á velferðarsviði íbúðir fyrir fatlað fólk og tryggja húsnæði þeirra sem er búa við Holtsflöt, hefja uppbyggingu á Fjölliðunni, vinnu og hæfingarstað fyrir fatlað eftir bruna og svo taka áfram þjónandi leiðsögn með seinna námskeiði og eftirfylgni fyrir sviðið, endurskoða verkferla snerta þjónustu við fatlað fólk, bæði börn og fullorðna og nánari skoðun og búsetuúrræðum fyrir eldri borgara sem að er búið að hrinda í framkvæmd svona fyrstu ályktun velferðarráðs með og liggur þá fyrir nánari greining á því sem að þar eru að kalla eftir og auka stuðning við þá sem að greinast með heilabilun og fjölskyldu þeirra og fylgja eftir nýsamþykktri jafnréttis- og framkvæmdaáætlun og sömuleiðis þjónustumiðstöð við Dalbraut sem mun hefja starfsemi sem þó gæti færst til ársins 2021 á að standa þarna, ekki 20. Og svo er stjórnsýsla og fjármál að þar er svona til að nefna það helsta, það er að endur opna opið bókhald eftir töluvert mikla vinnu við að fara í gegnum alla ferla og vinna með persónuvernd hvað það varðar, þar sem bæjarbúar munu fá gott gagnsæi á notkun fjármuna bæjarins og gefa út myndbönd fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar eins og hefur verið gert síðustu 2 ár og tækjakostnaður grunnskóla verður töluvert endurnýjaður hvað svona tölvu innviði varðar og jafnlaunavottun verður kláruð og verklagsreglur kynntar starfsmönnum, samstarfið stærri sveitarfélögum útgáfu apps með öflugri þjónustu við bæjarbúa sömuleiðis í pípunum eða svona að vinna við að skoða þá valkosti. Við höfum verið að greina ferla í þjónustu og viljum skoða enn frekari útfærslu á rafvæðingu þeirra ferla og taka þátt í stafrænni vegferð sveitarfélaga þar sem að bæjarstjórinn er nú komin inn í ráðgjafahóp hvað það varðar. Og útboð bankaviðskipta er síðan fyrirhugað á fyrri hluta ársins 2020 og starfsþróun og endurmenntunaráætlanir verða útbúnar og aðgerðaáætlun unnin út frá þeim og svo er eitthvað sem er ekki hægt annað en að minnast á sem tekur alltaf drjúgan tíma sem er gerð ársreikning, fjárhagsáætlunarvinnan, svo munum við verða með mannauðsdag á seinni hluta ársins, persónuverndarlög á eftir að haka við nokkur atriði áður en við svona höfum náð að komast í gegnum fyrsta skammt hvað þá hlýtingu varðar. Og í menningar- og safnamálum er stefnt að opnun nýrrar grunnsýningar byggðasafnsins á Görðum í mars og útfærsla á fyrstu skref tekin í átt að starfsemi framtíðar bókasafns. Og svo verður áfram mikið að verða í viðburðardagatali eins og með vökudaga 17. júní, írskadaga og aðrar nýjungar sem verið að skoða hvort að hægt sé að fjármagna.
Og í skipulags- og umhverfisráði, þar mikið framundan eins og hefur verið minnst á. Það áætlaðar 1506 milljónir í fjárfestingu á árinu 2020 og hef ég rakið svona helstu breytingar þar á milli umræðna. En svona það helsta sem að þar framundan stærra viðhald gatna, Garðagrund, Suðurgata, Krókatún, gatnagerfi, Flóahverfi, Skógahverfi, Faxabraut, þar erum við að klára með vegagerðinni Grjótvörn og Stíg og gerir ráð fyrir að það verkefni verði í gangi á árinu 2020 og meðan við nýjustu upplýsingar að þá gert ráð fyrir að því verkefni ljúki í apríl 2021. En lögð verður sérstök gata samhliða þeim framkvæmdum þannig að þeir sem eru að þurfa að nýta sér Faxabrautina munu þá geta ekið á sérstökum vegi sem verður lagður þar. Og svo verður farið í sérstakar aðgerðir á umferðaröryggi í samræmi við nýlega ákvarðanir hvað það varðar og verður það gert í skrefum. Og svo verið að endurhanna grunnskólalóðir, búin að minnast á Fjölheiðina, leikskólinn 6 deilda áfram til staðar, Brekkubæjarskólinn, þjónustumiðstöð aldraða, fimleikahúsið, uppbygging á Reiðhöll og svo þann viðbótin fjárfestingu í keilubúnaði. Í skipulagsverkefnum áætlað að endurskoða aðalskipulag, skipulag á tjaldsvæði, Skógarhverfi, Langasands og nærumhverfi, þar með talið Guðlaug, og það sömuleiðis Jaðarsbakkar runni undir þar og svo breyting eldri skipulag meðal annars við Ægisbraut og Vesturgötu framundan. Dalbrautarreitur, þar sem við erum með Fjölheiðina og frekari stækkun, mögulega vegna íbúabyggðar og þéttingubyggðar sömuleiðis framundan og svo erum við að skoða breytt skipulagsmörk gagnvart Hvalfjarðarsveit þannig að við fáum skipulagsvaldið í þessu gagnavers umræðu okkar á milli. Og svo áfram grenndarkynningar. Í rekstrarverkefnum gert ráð fyrir útboð á slætti, strætó, endurnýjun gatnalýsinga, framkvæmdaplana, framkvæmd brunavarnaráætlana og fyrirkomulag slökkviliðsmála og samningu við Hvalfjarðarsveit hvað það varðar, grenndarstöðvar, endurbætingu á gámastöðum, fyrirkomulag í sorpmála meðal annars í tengslu við lífrænt sorp verður til skoðunar og svo sömuleiðis fyrirkomulag vinnuskóla. Annað sem á áætlun hjá okkur uppbyggingasjóður og sömuleiðis samningur vegna fráveitu við veitur sem búið að vera í vinnslu í núna töluvert langan tíma og erum á lokametrónum með að svona ná saman með og sömuleiðis auglýsa upp byggingasvæði fyrir úthlutun. Það áfram gert ráð fyrir að veðurstöð verði til staðar sem hefur þó ekki klárast á þessu ári eins og ætlunin var og að ljúka við umhverfisstefnu og hleðslustöðvar við stofnanir, svo það helsta sem hafi verið nefnt. Þannig að á síðustu árum hefur skapast gott rými til fjárfestinga en síðustu ár hefur rekstrarafkoma verið jákvæð. Þannig að við erum með sókn í uppbyggingu og það áfram fyrir að vera með ábyrga fjármálastjórnun. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil þakka sviðsstjóra, stjórnsýslu og fjármálasviðs, fjármálastjóra, aðalbókara, verkefnastjóra og fjármáladeild, verkefnastjóra stjórnsýslusviðs, sviðsstjórum, stjórnendum og öðrum starfsmönnum sem hafa komið undirbúningnum og síðast en ekki síst endurskoðanda okkar Jóhanni Þórðarsyni sem magnaður, bara svo það komið fram einu sinni í pontu og ég vil þakka bæjarfulltrúum fyrir afar gott samstarf við undirbúning áætlunarinnar og þá sérstaklega bæjarráði. Að þessu sögðu legg ég fram frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2020 og 3 ára áætlun 2021 til 2023 til síðar umræðu í bæjarstjórn. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Takk fyrir bæjarstjóri Sævar Freyr og þá orðið laust varðandi fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og fjárhagsáætlun og 3 ára áætlun. Það bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég varð að taka hérna tölvuna með mér upp í pontið. Ég hafði óvart prentað út vitlausa ræðu, þannig að en ég vil byrja að þakka bæjarstjóra fyrir greinargóða framsögu hér áðan þau málefni sem við tökum hér til umræðu og sem eru þetta fjárhagsáætlun ársins 2020, 3 ára áætlun vegna áranna 2021 til 2023 og fjárfesting og framkvæmda áætlun vegna áranna 2020 til 2023. Í upphafi ræðu minnar ætla ég ítreka orð mín frá fyrri umræðu fjárhagsáætlunarinnar sem eru að við erum að leggja hér fram fjárhagsáætlun og fjárfesting og framkvæmda áætlun sem einkennist að mínu mati af ábyrgri fjármálastjórn, áætlun sem skilar góðum rekstrarafgangi með það markmiði að eiga fyrir mikilvægri innviðauppbyggingu sem unnið er að og birtist meðal annars í þeirri fjárfestingu og framkvæmda áætlun sem núna er lögð fram til samþykktar. Þessi innviðauppbygging er mikilvæg svo við hér á Skaganum getum áfram verið í fremstu röð sveitarfélaga sem bjóða upp á góða þjónustu fyrir íbúa sína á öllum aldri. Þessi rekstrarniðurstaða sem við skilum hér og bæjarstjóri fór mjög vel yfir er mikilvæg því að í fjárfestingu og framkvæmda áætlun er lagt upp með að klára uppbyggingu fimleikahúss við Vesturgötu. Vonir eru að því verkefni verði lokið snemma sumarið 2020 og æfingar geti hafist haustið 2020. Þegar fimleikahúsið verður tekið í gagnið þá verður það umtalsverð bylting í jákvæða átt í æfingaaðstöðu allra þeirra barna og ungmenna sem stunda þessa íþrótt með góðum árangri. Það er því til mikils að vinna að þetta verkefni gangi hratt og vel fyrir sig á næstum vikum og mánuðum. Í áætlun er einnig áform að halda áfram byggingu þjónustumiðstöðvar við Dalbraut. Svo framkvæmd mun án efa hafa mikil og jákvæð áhrif á alla þjónustu og aðstöðu meðal annars fyrir eldri borgara hér á Akranesi. Þessi 2 verkefni sem ég ræddi hér eru verkefni sem byrjuðu á síðasta kjörtímabili og allir eru sammála að halda áfram og klára með sóma. Í áætlunni er sett inn ný og stór framkvæmd sem að ganga hratt fyrir sig en það er bygging leikskóla í Skógarhverfi. Með þessari framkvæmd er verið að koma móts við þá miklu þörf sem er í samfélaginu okkar að fjölga leikskólaplássum til að gera okkur enn betur samkeppnishæf og í stakk búin til að halda áfram og taka vel á móti nýjum íbúðum og með þessari framkvæmd er einnig verið að bæta starfsaðstæður bæði barna og starfsmanna í leikskólum bæjarins. Þessum nýja leikskóla er ætlað að taka við af Garðaseli og Garðasel verður þegar nýr leikskóli opnar hluti af grundaskóla. Þannig að með þessari framkvæmd erum við að bæta bæði starfsaðstæður í leikskólanum og í grundaskóla. Inn í fjárfestingu og framkvæmdaáætlun eru einnig fjármunir settir í fjölliðina til að koma á framtíðarsýn hvernig við viljum sjá fjölliðina til framtíðar, hvað varðar staðsetninguna og starfsemina. Mikilvægt er að starfsmenn fjölliðinar fái skýr svör sem fyrst hvernig þessum hlutum verði háttað og það er einmitt það sem er unnið að með í þeirri áætlun sem hér er sett fram. Fjármagn er inn í fjárfestingu og framkvæmdaáætlun stofnstyrki fyrir félagslegt húsnæði en núna fyrir utan það er uppbygging hafin á 5 íbúðum við Beikiskóga, samstarf Akranes kaupstaðar og Þroskahjálpar. Einnig höfum við fengið samþykkt stofnframlag frá Íbúðalánasjóði fyrir kaupum á 10 íbúðum og það verður gert og nú vegna þessa er samtal við Brynju húsi og Öryrkjabandalagsins áframhald þess verkefnis. Það er því mikið að gerast í félagslegum málefnum, húsnæðismálum og mikilvægt því við verðum að tryggja húsnæðisöryggi þeirra sem þurfa þeirri þjónustu að halda. Bæjarstjórinn okkar og starfsmenn velferðar- og mannréttindasviðs eiga þakkir skyldar fyrir að draga vagninn í þessu stóru og mikilvægu málum sem skipta okkur öll miklu máli. Helstu breytingar sem orðið hafa á fjárfestingu og framkvæmdaáætlun milli umræðna er sú að fjármunum var bætt við ný framkvæmdir í gatnagerð í Skógarhverfi og 20 milljónir voru settar inn í fjárfestingahlutann hvað varðar Keilubrautir.
Gamli búnaðurinn í Keilunni er búinn á því, ef svo má segja, og nauðsynlegt að fjárfesta í búnaði svo hægt sé að bjóða áfram upp á Keilu og þau börn og ungmenni sem hafa stundað íþróttana með góðum árangri geti haldið því starfi áfram. Auk þess að fara fjármunir í þessa framkvæmd sem fara viðhaldsfé, en það er bæði til að bæta brunavarnir, öryggismál og ýmsa aðra aðstöðu í kjallaranum í íþróttahúsi á Vesturgötu og þeir fjármunir kom ekki eingöngu til vegna Keilunnar. Auk þess hefur verið bætt við stórauknum fjármunum inn á milli umræðina framkvæmdina uppbyggingu Jaðarsbakka og það fjármagn sett inn í áætlunina árunum 2022 og 2023. Á milli umræðina, eins og bæjarstjóri kom inn á, hefur mikil vinna átt sér stað í að greina rekstraráhrif þeirra fjárfestinga sem unnið er að. Það hefur verið gert og við sjáum þessi áhrif birtast í 3 ára áætluninni. Eins og ég kom inn á í fyrri ræðu mínu fjárhagsáætlunina, þá fór einnig mikil vinna í að greina tímalengd framkvæmda og gera okkar besta í að leggja fram raunhæfa fjárfestingu og framkvæmda áætlun. Eins og fram kemur í öllum þeim gögnum sem eru til umræðu núna og í ræðu bæjarstjóra, þá eru heildartekjur A-hluta núna rétt rúmir 7 milljarðar króna. Heildargjöld A-hluta eru einnig rétt rúmir 7 milljarðar. Þannig að rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði er neikvæð rétt rúmlega 22 milljónir en út úr eignasjóði jákvæður rúmar 143 og út úr fasteignafélaginu jákvæðum rétt rúmar 35 milljónir. Samtals er því rekstrarafkoma A-hluta fyrir fjármagnsliði jákvæðum rúmlega 157 milljónir króna. Síðan eru það fjármagnsliðirnir eins og vaxtatekjur, verðbætur, arður sem er að skila A-hlutanum rúmlega 152 milljónum krónum til viðbótar, þannig að rekstrarafkoma A-hluta er jákvæður rétt tæpar 310 milljónir. Þegar litið er til B-hluta þá má sjá að talsverðar breytingar hafa orðið á niðurstöðu hans á milli umræðna. Bæjarstjóri fór aðeins í þetta áðan, en langar aðeins orða þetta líka, en helsta breytingi varða fjárhagsáætlun Höfða, hjúkrunar og dvalarheimilis. Hún er þessi breyting að heilbrigðisráðuneyti samþykkt að gera 4 tímabundin biðhjúkrunarrými af varanlegum almennum hjúkrunarrýmum frá og með 1. apríl 2020 þegar rekstri biðhjúkrunarrýma verður hætt inn á Höfða. Þessi ákvörðun ráðuneytisins hefur þau áhrif að fjárhagsáætlun 2020 hefur þau áhrif að tekjur Höfða aukast rétt rúmar 40 milljónir króna. Við það að fá þessi varanlegu hjúkrunarrými og þar með auknu tekjur, þá er hluti þeirra aðhaldsaðgerða sem boðaðar höfðu verið í fyrri umræðu og niðurskurður í starfsmannahaldi Höfða dreginn tilbaka og það hefur þau áhrif á fjárhagsáætlunina að laun og launatengd gjöld inn á Höfða hækka 25 milljónir króna á milli umræðuna. Rekstrargjöld Höfða hækka því 25 milljónir á milli umræðuna og rekstrarafkoma fer úr því að verða neikvæð 15 milljónir króna í að verða jákvæð rétt rúmar 38.000 krónur. Áfram þarf þó að gæta aðhalds í rekstri Höfða vegna niðurskurðarkröfu ríkisstjórnarinnar á heimilins og Höfða. Sú aðhaldskrafa nemur 0,5% á ári en þetta á við öll hjúkrunarheimili sem starfa undir samtökum fyrirtæki velferðarþjónustu. Þannig að við erum þá að sjá það mikinn viðsnúning á fjárhagsáætlun Höfða núna á milli umræðuna. Þannig að rekstrarniðurstaðan í samstæðu Akraneskaupstaðar er jákvæð samtals rúmar 310 milljónir núna. Þannig að það er bara mjög góð niðurstaða sem hægt er una vel við og ég vil flokka undir ábyrgðarfulla fjármálastjórn. Eins og fram hefur komið í umræðunni þá var unnið með nýtt verklag í vinnu fjárhagsáætlunargerðarinnar. Bæjarráð setti sér markmið rekstrarniðurstöðu og út frá þeirri rekstrarniðurstöðu fengu öll og ráð og nefndir Akraneskaupstaðar ákveðið ramma til að forgangsraða fór inn í þetta í fyrri ræðu og A-ramminn sneri að fyrstu forgangsröðun og B að næstu. Þrátt fyrir þetta verklag þá breyttist forsendur fjárhagsáætlunarvinnunnar eins og hefur komið fram og bæjarráð fór ekki í það að afgreiða þessar beiðnir. Það er því von að þegar svigrúm skapast að við náum að afgreiða þær beiðnir
og taka tillit til þeirrar vinnu sem að ráð og nefndir hafa unnið að. En þrátt fyrir þessa niðurstöðu og þrátt fyrir þá ákvörðun bæjarráðs að skila góðum rekstrarafgangi, þá var eitt mál frá einu ráði sem fékk að fara í gegn. Það er mál sem snýr að starfsumhverfi leikskólakennara, en það var ákveðið vegna breyting á lögum og reglum eitt leyfisbréf sem hefur áhrif á leikskólakennara að setja inn upphæð í fjárhagsáætlunina þannig að þeir leikskólakennarar sem stunda nám eigi möguleika að sækja lotur án launaskerðingar. Það þarf þó að setja ákveðnar reglur þetta og ákveðið verklag til að gæta jafnræðis. Þessi aðgerð sem er núna tekin út fyrir sviga, eina aðgerð sem er rauninni tekin og sett fjármunir í úr forgangsröðun ráðanna, kemur til viðbótar öðrum aðgerðum sem farið hefur verið í á undanförnum árum til að bæta starfsumhverfi leikskólakennara. Hinar aðgerðirnar sem ekki talið upp meðal annars að draga veikindaafleysinguna fullu tilbaka og auk þessa hefur starfsdegi verið bætt við. Þetta er að mínu mati mjög jákvæð skref og sem verið að stíga og auk þessa þar er ekki hægt að líta fram hjá þeirri aðgerð sem birtist inn í fjárfesting og framkvæmdaáætlun sem er að byggja nýjan leikskóla sem er að bæta þær starfsaðstæður sem bæði börnin og starfsmennirnir búa við. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Bæjarstjóri fór vel yfir allar forsendur fjárhagsáætlunarinnar og mér langar þó að draga fram nokkur atriði sem ég er bara svona afskaplega stolt af að við hér í bæjarstjórn að ég tel erum sammála og erum sammála. Við erum að leggja það til hér í bæjarstjórn að álagningarprósentur vegna fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði lækki á milli ára. Og það sama má segja álagningarprósentu á atvinnuhúsnæði. Það kom tillaga upp í bæjarráði sem var samþykkt af öllum flokkum og ég býst við því að verði farið betur ofan í það hér á eftir. Eins og fram hefur komið í umræðunni þá er bæjarstjórn Akraness að leggja til að almennar þjónustugjaldskrár taki breytingu samkvæmt tilmælum Sambands íslenskra sveitarfélaga til allra sveitarfélaga landsins að væntanlega gjaldskrárhækkanir taki mið af forsendum lífskjarasamninga og það er að þjónustugjaldskrár hækki ekki meira en 2,5% að meðaltali þann 1. janúar og það eru við hér að leggja til. Við erum að stíga stór skref, lækka álagningarprósentur og álögur og íbúa. Við erum að standa við lífskjarasamninga og þessar tillögur er að mínu mati að skila Akraneskaupstað áfram í allra fremstu röð sveitarfélaga sem er að minnka álögur og íbúa og er það vel. Þessu getum við verið stolt af. En áður en ég lýk máli mínu þá vil ég fagna þessari fjárhagsáætlun og fjárfesting og framkvæmdaáætlun. Hér birti skýr framtíðarsýn. Hér er áfram unnið að ábyrgri fjármálastjórn með það markmiði að veita íbúum á Akranesi góða þjónustu. Það birtist í þeirri stórsókn sem er áætluð á næstu 4 árum í innviðuppbyggingu sem efla muni ýmsa þjónustu og starfsemi hér á Skaganum. Þessa þætti hef ég farið yfir í ræðunni minni hinar ýmsu framkvæmdir. Þessi þjónusta er í þágu íbúa öllum aldri og er meðal annars í takt við þá framtíðarsýn sem við höfum sett okkur sem heilsueflandi samfélag. Öll þessi atriði eins og að klára 5 leikahús, halda áfram byggingu þjónustumiðstöðvar, byggingu leikskóla eru öll atriði sem koma fram í öllum málefnasamningum, koma fram í málefnasamningi meirihlutans. Aðra framkvæmdir eins og uppbygging íþróttamannvirkja á Jaðarsbökkum, Keilan, uppbygging göngustígar í takt við framtíðarsýnin heilsueflandi samfélag sem birtist einnig í málefnasamningi meirihlutans en í málefnasamningnum segir að lögð verður áhersla á að stuðla heilsueflingu íbúa öllum aldri í samræmi við markmið heilsueflandi samfélag og ofangreindir þættir eru allir í samræmi við þá framtíðarsýn. Ég get ekki lokið að sér ræðu minni án þess að minnast á 9 mánaða uppgjör sem sýnir það svart á hvítu að fjárhagsstaða Akraneskaupstaðar er góð og við erum sannarlega tilbúin til að vera í þeirri stórsókn sem núna er sett fram í fjárfestinga og framkvæmdaáætlun. Að lokum vil ég þakka bæjarstjóranum okkar Sævari Frey Þráinssyni fyrir alla þá vinnu sem hann hefur lagt í þessa áætlunargerð, sviðsstjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs Ólu Steinari
Degi Adolfssyni, fjármálastjóra bæjarins, Þorgeiri Hafsteinssyni, Kristjáni Helgu Ólafsdóttur, starfsmönnum stjórnsýslu og fjármálasviðs, öllum sviðsstjórum og öllum þeim sem komið hafa að gerð þessara áætlunar. Ekki má gleyma endurskoðanda Akraneskaupstaðar, honum Jóhanni Þórðarsyni. Samstarfsmönnum mínum í bæjarráði, bæjarfulltrúum Valgarði Lyngdal Jónssyni og Rakel Óskarsdóttur vil ég þakka góða samvinnu í gegnum þessa áætlunargerð. Öllum ráðsmönnum, öllum bæjarfulltrúum og nefndarmönnum þakka ég góða vinnu. Ég hef lokið máli mínu. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrú Elsa Lára Arnardóttir, og orðið er laust varðandi fundarliði 2 og 3 og það er bæjarfulltrú Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Ég vil byrja að þakka Sævari Frey og Elsu Láru fyrir mjög góða yfirferð, og eins og oft áður eftir þessar yfirferðir hjá bæjarstjóra þá er mjög litlu við að bæta. En ég vil samt koma hérna upp og lýsa yfir ánægju minni með þessa áætlunargerð, og ég held að við höfum unnið hana mjög vel. Það hefur farið fram mjög góð vinna innan bæjarstjórnar í öllum fagráðum, og í flestum málum hefur við verið sammála og unnið vel saman, og það er bara gott, og fyrir það ber að þakka. Ég vil líka segja að ég held að þessi áætlun eigi til þess að áætlun vera raunhæfa og í takti þá framtíðarsýn sem hefur verið síðustu ár og er í þessari bæjarstjórn. Og líkt og ræðumunu undan, þá vil ég jafnframt þakka öllum þeim sem komu að vinnunni, sviðsstjórum og starfsmönnum og nefndarmönnum fyrir bara mjög góða vinnu. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða og horfa. Nú er fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 til umræðu og samþykktar. Ég vil þakka öllum sem komu að vinnu við gerð þessar fjárhagsáætlunar, starfsfólki bæjarins, bæjarstjóra og kjörnarfulltrúum. Þetta búið að vera mikil törn og það er ánægjulegt að sjá hversu vel hefur tekist til. Þetta er sterk fjárhagsáætlun, hún ber vott framsýni og ábyrga stjórn fjármálum og framkvæmdum. Við fögnum líka þeirri niðurstöðu sem rekstrarárið 2019 virðist vera að skila. Þar fer rekstrarniðurstaða fram úr þeirri fjárhagsáætlun sem samþykkt var fyrir ári síðan, og það gefur okkur gott start inn í árið 2020. Mig langar hér aðeins að fara yfir nokkur atriði sem snúa að velferðar- og mannréttindasviði. Bæjarstjórinn okkar fór samt vel yfir verkefnissviðsins áðan. Við fengum fyrir nokkru mjög ánægjulega fréttir þegar heilbrigðisráðherra tók þá ákvörðun að gera 4 hjúkrunarrými á Höfða sem nú eru biðrými að varanlegum rýmum á næsta ári. Ég vil þakka formanni bæjarráðs sérstaklega fyrir hennar mikla þrýstingu við að ná því fram. Þetta er mikilvægt í þjónustu við eldra fólk á Akranesi. Við þurfum þó að líta lengra fram í tímann því að næstu árum mun hlutfall eldra fólks af mannfjöldanum aukast, og því verðum við að horfa til lausna sem gerir eldra fólki kleift að búa lengur á heimilum sínum með þjónustu og stuðningi. Þjónustumiðstöð á Dalbraut 4 gæti gegnt þar lykilhlutverki. Þar mun Akraneskaupstaðar hefjast handa við að standsetja innanhús í mars næstkomandi, ef allt fer sem horfir. Húsnæðismál þeirra íbúa sem búa með stuðningi á Holtsvöll 9 verða leyst á árinu. Einhver hluti þeirra mun fá íbúðir í húsi Þroskahjálpar sem er að rísa og á að afhendast 4. ágúst til Þroskahjálpar. Brynja, hússjóður Öryrkjabandalagsins, er einnig búinn að fá samþykkt stoppframlag frá Akraneskaupstað og Íbúðalánasjóði fyrir kaupum á alltaf 10 íbúðum sem ætti að nýtast einhverjum úr þessum hóp, auk annarra sem bíða eftir húsnæðislausn. Við getum samt ekki stoppað þar og þurfum snemma á næsta ári að leggja drög að næstu framkvæmd í þessum málaflokki. Það er talsverður fjöldi einstaklinga sem þurfa úrræði í einhvers konar bústukjarna fyrir fatlað fólk, þrátt fyrir tilkomu íbúðakjarna Þroskahjálpar.
Þar horfum við til dæmis til lausna sem styrktarfélag býður upp á. Öldungaráð tók til starfa á árinu og hefur skilað góðu starfi það sem af er. Gert ráð fyrir að skipa verði í samráðshóp málefni fatlaðs fólks fljótlega eftir áramót, en það skylda samkvæmt lögum að hafa þessi 2 hópa til ráðgjafar vegna þjónustu sveitarfélaga. Framtíð fjölliðinnar að skýrast, gert ráð fyrir fjármunum í það verkefni, en enn verið að semja tryggingabætur. Það verður vonandi ljóst snemma á árinu þannig að uppbygging og stækkun fjölliðinnar geti hafist. Í fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 aukning vegna verkefna barnaverndar upp á 16 milljónir sem vegna þungra fóstur- og vistunarmála sem bæjarsjóður þarf að mæta. Velferðar- og mannréttindasvið vinnur að því að innleiða hugmyndafræðina þjónandi leiðsögn inn í alla sína starfsemi og stofnanir. Þetta spennandi hugmyndafræði þar sem þungamiðjan á að þáttaka umönnunaraðila í lífi annarra hafi þann megin tilgang að kenna, hlúa að og viðhalda reynslu þeirra á upplifun af tengslum, vináttu og því að vera hluti af samfélagi. Þessi nálgun byggir á siðferðilegum og heimspekilegum grunni og kenningum tengsl og samskipti milli einstaklinga og hvernig hægt að nýta það í umönnun og þjónustu. Þessa hugmyndafræði og nálgun hægt að nýta í umönnun allra einstaklinga, ekki bara einstaklinga með þroskahamlanir. Lögð áhersla á nálgast einstaklinginn með alúð, vináttu og umhyggju og hvetja hann til að setja sér markmið og veita aðstoð að ná þeim. Þetta spennandi verkefni að mínu mati sem á eftir að bæta þjónustu við skjólstæðinga sem og auka starfsánægju starfsmanna. Að lokum endurtek ég það sem ég sagði hér í fyrri umræðu, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fjárhagsáætlunin sem hér lögð fram til vitnis sterkan fjárhag kaupstaðarins. Hún endurspeglar vilja bæjarbúa til að halda uppi háu þjónustustigi bæjarfulltrúa halda uppi háu þjónustustigi og ljúka við og ráðast í nauðsynlega framkvæmdir. Hún sýnir að Akranes framsækið samfélag og eftirsóknarvert til búsetu. Fjárhagsáætlunin á að svara kröfum stækkandi bæjarfélags og ramminn utan starfsemi þess. Því vona ég að hún fái farsælt brautargengi hér á þessum fundi. Ég vil endurtaka þakkir til þeirra sem koma að vinnu að fjárhagsáætlun og ég ætla sérstaklega þakka sviðsstjóra velferðar- og mannréttindasviðs og starfsmanna þess sviðs. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Orðið enn laust fundarliði númer 2 og 3. Það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem þá næst á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða eða horfa í gegnum YouTube-rásina. Ég vil byrja á því að þakka bæjarstjóra Sævar Þráinssyni fyrir fína yfirferð og tók það svo sem skýrt fram hvað hefur gerst á milli umræðna og fyrir áhugasama og bendi ég þeim að fara á umræðina fyrri umræðina hjá okkur í bæjarstjórn þar sem að bæjarstjórn fyrir mjög ítarlega yfir ýmsa þætti og fólk getur alveg gleymt sér í því ef það hefur ekkert annað að gera eftir þennan fund í þessu skemmtilega veðri sem úti. Ragnar B. Sæmundsson sagði hér áðan að það var svo sem ekki mörgu að bæta eftir yfirferð bæjarstjórnar en ég hef þó eitt og annað sem ég vil nefna hér í ræðustól
Ég ætla nú ekki að fara með sömu ræðu og ég fór með í fyrri umræðu, þar sem að við lögðum grunninn að ýmsum þáttum sem að var tekið tillit til í seinni umræðu. Mér langar svona aðeins að rekja hérna þessa vegferð sem að við höfum verið í þessari vinnu. Og það er alveg rétt, hún hefur tekið mikinn tíma og það ber að þakka öllu því frábæra starfsfólki sem að hefur unnið margir hverju dag og nótt við gerð þessar áætlunar og svo sem ekki öfundsvert að taka við gögnum frá bæjarráði svo seint, og við höfum alveg velti fyrir okkur hvort við getum ekki aðeins unnið þetta aðeins framar í tíma og byrja bara jafnvel aðeins fyrr á þessari vinnu sem að bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir fór yfir áðan varðandi fagráðin. Ég held að þetta sé bara eitthvað sem að vonandi mun bara slípast og við getum unnið áfram með. Það var talað hér í ræðustóli áðan, Kristinn Hallur Sveinsson færði sérstakar þakkir til formanns bæjarráðs varðandi Höfða. Ég ætla ekki að gera lítið úr hennar hlut í þessu máli, en þetta er löng barátta og það má alveg nefna það að við vorum allt síðasta kjörtímabil að berjast í þessu og það hafi ekki alltaf verið sömu ráðherrar málaflokksins og held ég að ef að menn sjá kosningabækling Sjálfstæðisflokksins fyrir þessar kosningar 2018 þá var þetta eitt af atriðum sem að við kusum að leggja mikla áherslu á, þannig að ég færi fleirum þakkir sem að hafa lagt hönd og plóg í þessu mikilvæga og flottu viðbót sem við fáum í Höfða sem skila sér verulega í reksturinn. Okkar hlutverk hér í Sjálfstæðisflokknum er að veita meirihlutanum verulegt aðhald og við tökum þetta hlutverk mjög alvarlega og höfum reynt að leiða stundum sumar umræður á réttar brautir og það hefur alveg þurft að mínu mati. Það er erfitt stundum að vera að taka ákvarðanir án þess að ég vísi í einhverja sérstaka þætti, einhverjar ákvarðanir inn í stjórnkerfinu sem að hafa svo verulega áhrif og inn í fleiri þætti og hafi svo sem snjóbolta áhrif, svo ég noti þetta íslensku þýðinguna á þessu, inn í reksturinn og við höfum alveg staðið okkar plikt í því að mínu mati. Það hefur aðeins verið talað um framtíðarsýn á meirihlutanum og jú, framtíðarsýnin er svo sem að klára þau verkefni sem að við höfum verið lögðum að stað upp með í síðasta kjörtímabili, en við höfum gagnrýnt það hér í ræðustól að okkur finnst skorta fókus, okkur finnst skorta langtímasýn og við erum kannski eitthvað aðeins ósammála það, en það er allt í góðu, en við höfum svo sem kallað eftir því að hafa meiri formfestu í því þegar við erum að taka bæði ákvarðanir sem að hafa í för með sér einhverjar áhrif inn í rekstur sveitarfélagsins og höfum kallað eftir því að bæjarstjórn hittist og rýni í rauninni hvaða framtíðarsýn við ætlum að hafa. Og því svarið var mætt og við erum búin að vera hér saman á einum fundi, öll bæjarstjórnin og þar sem við reynum að kasta fram hinum ýmsu hugmyndum og engin hugmynd vitlaus og þetta er bara mjög hollt. En það er langur vegur í það að við séum búið með þá vinnu. En kjörtímabili fer að vera hálfnað, þannig að þetta er spurningi hvort að við séum ekki líka svolítið að leggja drög að vinnu næstu bæjarstjórnar. En það er líka gott og vel ef verkefnin eru góð og áætlanir skýrar. Í undirbúningi þessarar áætlunar þá
höfum við lagt áherslu á að efla lögbundna þjónustu og halda í lífskjarasamningana, fókusur á jafnvel verkefni sem geta skapað okkur framtíðartekjur. Og ég held að sé mjög gott, og það hefur verið sagt hér fyrr í dag, að við kusum að líta á lífskjarasamningana líka á skattstofninn okkar, og þar eru sveitarfélög allt land bara mjög ósammála. Og það eru svona, ég kasta fram tölu án ábyrgða, það eru kannski ykkur 4-5 önnur sveitarfélög sem að þá er ég að meina samanburða sveitarfélög, sem að eru að fara þessa leið, og mér finnst það ekki jákvætt. Mér finnst ekki jákvætt að jöfnunarsjóður sé að stilla sveitarfélögunum upp við vegg og segja við ætlum að stýra því hvernig þið hagið ykkar gjaldskrá. Það finnst mér bara mjög óeðlilegt. Ég vona svo sannarlega að jöfnunarsjóður mæti þessu með einhverjum hætti þegar þeir fara að rýna sjóðinn betur. Hann var síðast endurskoðaður árið 2001 og það hefur margt breyst síðan þá, og mörg sveitarfélög tekið miklum breytingum, og þetta snerti kannski þau sveitarfélög sem hafa kannski vaxið mest, að fá í rauninni þessa tvöföldu höfnun í rauninni á þessa tekjustofna jöfnunarsjóðsins. Fagna því að við sýnum þetta góða fordæmi, og við hefum fengið mikið svo sem klapp á bakið almennt út í samfélaginu. Ég ætla svo sem ekki að tæpa frekar á því, það hefur búið að fara yfir þessi atriði hvað er verið að klára á þessu ári, og fögnum við því. Þetta eru verkefni sem var lagt af stað með á síðasta kjörtímabili, og hlakka ég bara mikið til að sjá þau verða að veruleika. Sjálfstæðisflokkurinn lagði það til að lækka álagningarprósentu fasteignaskatts á fyrirtækja eða atvinnuhúsnæði. Við lögðum grunninn að þessum lækkunum á síðasta kjörtímabili, þar sem við vorum farin að sjá það að fasteignamat hefur hækkað alveg gríðarlega, og síðustum 2 ár höfum við á Akranesi séð eina mestu hækkanir á landsvísu. Og eitthvað hljótum við að gera, og við hefum gripið til þessa ráðs, en að okkar mati þá hefðum við geta gert betur með þær áætlanir sem við fórum af stað með í upphafi þessara vinnu varðandi atvinnuhúsnæðin. Og það er alveg rétt eins og Elsa Lára Arnardóttir fór hér inn á áðan, formaður Bæjarráðs, að þetta var samþykkt á öllum flokkum, og það tel ég gríðarlega jákvætt. Þetta hjálpar okkur í öllu svona sem snýr að markaðs- og ímyndarmálum. Við höfum fengið mikla fjölmiðla athygli út á þetta, og fáum eflaust meira núna þegar að endanlega sveitarfélög hafa endanlega afgreitt sínar fjárhagsáætlanir, og fagna ég því gríðarlega, og þetta á eftir að veita okkur vonandi einhvers konar samkeppnisforskots, og við erum að tala um það að við erum að fara af stað með Flóahverfið. Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri fór aðeins inn á það hér áðan, og inn á það í rauninni þá tækni líka sem við ætlum að reyna að nýta okkur í að markaðssetja og selja þessi hverfi, og ég held að sé algjörlega þess virði að gefa svolítið í þarna og gefa okkur tíma í að fara í almennilega markaðssetningu þarna, því að eins og þróun hefur verið þá hafa fyrirtæki verið að færa sig meira í jaðarbyggðirnar, og eigum við bara tækifæri þar. Það var ýmislegt svona sem að við ræddum í milli umræðna, og það kom tillaga um hagræðingarkröfu í velferðarmálum, og við Sjálfstæðisflokkurinn var bara gríðarlega mótfallinn því, og lögðum þess í stað að horfa til verkefna sem að við gætum fórnað
ef það er hægt að segja svoleiðis, og falla frá hagræðingarkröfunni á velferðarsviðið. Og þau verkefni sem að ég nefndi þá í bæjarráði voru flóasiglingar, að slá þeim á frest og bæta aðstöðu keiluiðkunar á íþróttahúsinu við Vesturgötu. Hvoru tveggja verkefni sem eru ekki lögbundin og tilvalin til þess að hingra með og horfa í þá lögbundnu þjónustu sem okkur ber að sinna. Meirihlutinn í bæjarráði vildi nú þá samt sem áður kalla eftir frekari greiningu á keilufélaginu. Það var aðalega kannski gögn líka sem að bæjarstjóri okkar var falið að vinna. Og það snýr svona meira kannski að rekstrarumhverfi keilufélagsins og það kemur svo aftur inn á fundi hjá okkur síðar. Við í Sjálfstæðisflokknum tölum líka fyrir því hér á síðasta fundi þegar við ræddum í fyrri umræðu að við viljum sjá uppbygginguna á jaðarspörnum færðar framar. Við urðum mjög undrandi þegar við sáum fjárfestingar- og framkvæmdaáætlunina að því hafi verið slegið á frest. Okkur finnst það bara ekki ásættanlegt. Metnaðarfullt verkefni og nýtist skólasamfélaginu, íþróttahreyfingunni og styður við stefnuna heilsueflandi samfélag sem við erum nú þáttakendur í formlega. En það var ákveðið síður að veita ákveðnum fjármunum í langtímaáætluninni sem að 2021 til 2023 500 milljónir á ári. Við fögnum því vissulega, en þeir fjármunir duga skammt. Og þá bara spurningin sem við höfum eftir að ræða hér frekar í bæjarstjórn og í bæjarráði og skipulags- og umhverfisráði. Hvort að við ætlum að fara í þetta með þessum hraða eins og núverandi áætlanir sýna eða hvort við kjósum að fara aðrar leiðir sem eru færar. Og þá vona ég að við getum tekið þessa umræðu öll saman í bæjarstjórninni þegar að því kemur. Að því teikningarnar og þetta vissulega allt klárt og þetta bara spurningin að henda sér í verkefni eins og maður notar bara íslenskuna eða hvort við ætlum að taka þetta á hraða skjaldbökunar sem að mínu mati ekki kannski heppilegasta leiðin. Þá kölluðum við líka eftir því á milli umræðuna að fara í nýframkvæmdir í gatnagerð í Skógarhverfi. Ég held að með það tölur sem okkur eru sýndar að það gæti bara verið skortur á lóðum strax á næsta ári, einbýlishúsa og parhúsa á ráðsálóðum. Við þurfum að vinna þetta hratt. Þetta ekki áásættanlegt fyrir okkur sem erum sveitarfélag sem ört stækkandi. Og þegar ég rýndi aðeins í fjárfestinga- og framkvæmdaáætlunina þá gat ég ekki alveg séð að þetta séu eyrnamerktir peningar í nýframkvæmdir en það má vera að það vanti bara betri skýringu við skjali sem við erum með í fundagáttun okkar. Það tala gatnagerð og ég vil algjörlega að það komi hér skýrt fram að við erum að tala nýframkvæmdir í gatnagerð í Skógarhverfi. En þá ánægjulegt að við séum að fara úthluta samt sem áður nýjum lóðum sem komi á seinni stigum málsins inn í Skógarhverfinu. Mig langar þá líka sérstaklega að nefna og vitna í fund sem við áttum hér í bæjarstjórnunum með unga fólkinu okkar. Bæjarstjórnarfundur unga fólksins 8. fundur sem haldinn var núna síðla í nóvember. Það sem að þeir kölluðu eftir auknu fjármagni í forvarnir. Og við lögðum það til á síðasta fundi bæjarráðs
að verja fjármunum í það. Það tóku allir flokkar vel í það og ég held að við ættum að sýna bara gott fordæmi og halda áfram með þetta verkefni. Þau horfa rosalega til þess að jafningjafræðslu, þar sem ekki alltaf verið að draga upp neikvæðu dæmin, fólk sem hefur stigið út á brautinni og að það sé verið endilega alltaf verið að segja þær sögur. Segjum við líka sögurnar frá þeim sem hafa gengið vel og hafa jafnvel gert hlutina öðruvísi en eru að ræða þetta á jafningjagrunni. Þannig að ég vil nú bara þakka bæjarráði fyrir það að hafa mætt þessu verkefni. Ég veit að þetta kom seint inn og það verður kannski gagnrýnt að þetta fór ekki fyrir skóla- og frístundaráð, en það var ekki komin nein beiðni frá skóla- og frístundaráði þetta mál og ekki frá meirihlutanum, þannig að ég held að við séum svo sem öll sammála það að þetta sé verkefni sem að við viljum öll standa að baki. Þá aftur að einu svona síðustu fundunum okkar fyrir samþykktina. Afsakið. Það malar svo mikið að maður bara þurr í hálsinu. Þá var komið aftur að Keilufélaginu, málefni þess, og það voru komið með ákveðna greiningavinnu þarna inn á fundinn sem að kannski snéru meira að því hvort að veita ætti vínvindingaleyfi í aðstöðu Keilufélagsins, og það var svo sem ekki tekið vel í það á neinum bæjarfulltrúnum í bæjarráði, og ég held að það sé nú heillaskref. En niðurstaða meirihlutans var samt sem áður svo að verja, þau ákvað að verja hér 40 milljónum á árinu 2020. Við skulum bara segja það eins og það er aðeins búið að vera svona hér sem hafa komið talað upp að tala 20 milljónir. Jú, vissulega var bætt 20 milljónir í brautir Keilufélagsins, en við skulum líka alveg vera hreinskilin með það er líka verið að taka frá 20 milljónir í viðhaldsliðum, og það eru þá væntanlega til aðstöðu Keilufélagsins, og þeir peningar verða ekki nýttir þá í eitthvað annað, stærri verkefni sem að við vitum að viðhaldsliðirnir okkar eru mjög miklir, og það hefur verið kallað eftir því til dæmis í leikskólum að viðhald þar á mörgum stöðum er orðið mjög brýnt, og mætti svo sem lengi telja að við þurfum ekkert að rifja þá umræðu upp að við séum alltaf að slökkva elda því það er að koma svo viðhaldin eru þannig að þetta eru svona akút mál. Það er þá má lesa í þau orð mín hér að Sjálfstæðisflokkurinn er algjörlega mótfallinn þessari forgangsröðun fjármuna, og ástæðurnar kannski þar að baki eru þau fjölmörgu verkefni sem að fagráð sveitarfélaganna, skóla- og frístundaráð, velferðar- og mannréttindaráð, skipulags- og umhverfisráð lögðu áherslu á í undirbúningi fjárhagsáætlunarinnar og fá ekki brautargengi núverandi meirihluta. Fyrir þessa upphæð, þessa 40 milljónir sem að eyrnamerktar eru aðstöðu og búnaði Keilufélagsins, væri hægt að efla lögbundna þjónustu sem að fagráðin kölluðu eftir og okkur ber að sinna. Ég spyr mig líka, erum við að sýna kannski svolítið fordæmi þarna? Ég veit að það er gríðarlegur þrýstingur og það hefur verið rætt hér af fleirum en formanni bæjarráðs að þetta séu börn sem að finna sig ekki annar staðar. Mér finnst það ótrúleg alhæfing og ég spyr mig bara hvað með hin jaðar íþróttirnar
sem að við getum nefnt hér, karatifélagið, klifurfélagið, siglingafélagið, dansíþróttirnar, samkvæmisdansar. Hvað næst? Ég trúi því að börn hafa mikla aðlögunarhæfni og ættu að geta fundið sig á fleirum stöðum en einum. En að því sögðu þá held ég þetta sé bara mjög pólitískt mál. Það er bara þannig. Hvernig sem okkur finnst að túlka þau orð, þá er það þannig. Og fordæmum við í rauninni þessa forgangsröðun fjármuna. En við höfum líka lagt áherslu á það að við höfum áhyggjur af búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk, einstaklingu á Akranesi. Og ég hef brýnt kollega mína í bæjarráði að taka máli upp strax í janúar, svo að við lendum ekki í því að fá þennan málaflokk í fangi eins og við tókum við honum 2014. Það var mjög erfiður tími. Ég held að sé mjög mikilvægt að við setjumst yfir þetta og undir kannski leiðsögn og velferðar- og mannréttindaráðs, og ég full að trúa því að þau setja mikinn þunga á þetta, og mér heyrist það á ráðsmönnum þar að það er áhyggjur. Listinn er að lengjast í þessum flokki, og svo vitum við ekki hvernig þetta leysist á endanum með íbúðarúrræði hér ofar í bænum. Þannig að þetta þolir enga bið, og ég vona að við bara spýtum í lófana í janúar og reynum að marka okkur einhverja stefnu í því og hvert við viljum sjá þennan málaflokk fara. En að þessu sögðu þá eru fullt af atriðum sem ég hef nefnt hér að framan sem fékk brautargengi í bæjarráðs og fingraförin okkur sjálfstæðismanna eru mjög skýr og falla öll að þeirri stefnu sem að Sjálfstæðisflokkurinn mótaði á síðasta kjörtímabili og í kosningabaráttunni 2018. Þannig að fyrir margar sakir erum við mjög ánægð með þær áætlanir sem við leggjum hér til samþykktar í dag. Og að lokum þá vil ég bara færa kollegum mínum í bæjarráði sérstakar þakkir fyrir alla þá vinnu sem við höfum innt af hendi. Við höfum ekki alltaf verið sammála, en það er líka bara allt í lagi. Við höfum rætt mörg mál fram og tilbaka. Keilufélag hefur verið úti, svo kom það inn. Ég kom ekki með siglingarnar aftur inn, og það var kannski að þeirri festu sem við ákveðum að taka í þessari áætlunargerð, að horfa í lögbundna þjónustu. En að þessu sögðu þá bara þakka ég fyrir mig í bili. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, og næstu kveður sér máls bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við ræðum hér í seinni umferð fjárhagsáætlun 2020, 3 ára áætlun vegna áranna 21 til 23 og svo fjárfestinga og framkvæmdaáætlun fyrir 2020 til 2023. Ég ætla að byrja á því að þakka bæjarstjórunum okkar Sævari Frey Þráinssyni fyrir hans yfirferð sem var mjög góð að vanda, og einnig þakka ég þá formanni bæjarráðs Elsu Láru fyrir hennar innlegg, og þá ætla ég að þakka samflokksmanneskju minni Rakeli Óskarsdóttur bæjarfulltrúa. Rakel
fyrir hennar innlegg hérna sem er svona, má sjá marga punkta því sem ég ætla að fara yfir sem að koma kannski fram hjá henni, en ég ætla nú samt að leyfa mér að fara hérna yfir nokkra punkta og ætla svona taka það fram eins að því það hefur nú komið fram hérna hjá bæjarfulltrúum hér á undan mér að fjárfesting og framkvæmdaáætlun hún á að sýna ákveðna framtíðarsýn bæjarstjórnar og ég er því alveg sammála en ég hefði kannski óskað þess að það kæmi jafnvel skýrara fram í áætluninni. Mér finnst vanta hérna ákveðna punkta sem ég ætla að fara inn á hér og það hefur alveg komið í ljós í fyrri umræðu að ég er ekki alveg sáttur við það sem er í fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun og ætla að nefna nokkra punkti í því og svo kannski líka punkta sem að kannski mér finnst ekki verið í áætluninni. Þannig að ef að ég væri að lesa hana og væri ekki alveg aðkominn og inn í kannski málum meir en aðrir, að þá gæti ég hugsað að það eigi ekkert að gera í þessum lið. Og það fyrsta liðin sem ég langar að nefna sem að ég sakna komið skýrar fram í þessari framkvæmdaáætlun, það er Sementsreiturinn okkar. Því samkvæmt fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun þá virðist það nú ekki vera inni. Ef maður kafar aðeins inn í þetta þá sér maður að það er ákveðnir fjármunir áætlaðir fyrstu 2 árin í Sementsreit og aðra reiti, en það kemur í rauninni ekki fram hvað við ætlum að gera og hvenær. Samkvæmt því sem að við fengum hér beint í æð í þessum sal á mánudaginn í gær, þá frá starfsmönnum Vegagerðarinnar, þá reikna þeir með að Faxabrautin og þær framkvæmdir sem að þurfa vegna hækkunar á henni og þeim verði lokið vorið 2021. Þá í rauninni gæti hafist uppbygging á reitnum af fullum krafti og hugsanlega gæti hún verið aðeins fyrr, þannig að ákveðnar framkvæmdir myndu þá renna saman við þær framkvæmdir sem Vegagerðin er. En ég veit ekki hvort að það hefur, ég hef ekki skynjað, en það kemur fram í meginatriðum fjárlagaáætlunar 2020 að það eigi að koma lóðum við Skógarhverfi og Sementsreit í söluferli. En ég sakna þess í rauninni. Ég veit að það hefur verið mikil umræða í gangi hvernig við ætlum að gera þetta, en ég held að hljóta að vera ef við ætlum að fara í framkvæmdir og vera tilbúni með lóðir 2021 að þá verðum við að setja einhverja peninga í þetta, sýnilega, nema það sé svo hugmynd sem að hefur komið fram og við höfum kannski ekki tekið almennilegt samtal það hér við sem sitjum við þetta borð, hvort við ætlum þá hugsanlega að útvista verkefninu, og þá er skiljanlegt að það sé ekki háar upphæðir í áætluninni hjá okkur. Það hefði mátt kannski skýra eða sem sagt koma þessu betur fram. Helst hefði vilja að við værum búin að taka þetta samtal, en það kemur að því. Nú, það sem að ég hef talað mest fyrir í umræðinni og mun gera hér
að ég sakna þess að við erum að fresta framkvæmdum á jaðarspökkunum. Meirihlutin hefur þó ákveðið núna á milli umræða að setja inn fjárhæðir á árinu 2022 og sömu upphæð 2023. Ef við ég setti þessa upphæð inn með vaski og þetta eru þá 682 milljónir á hvort ár. Áætlaður framkvæmdakostnaður við fyrsta áfanga sem við höfum kallað, það er sem sagt jarðhæðin, þar sem eru búningsklefar og aðstæða fyrir dómara, fundarherbyrgi, aðstæða fyrir kennara og annað, tækjageymslur og eitthvað, og svo íþróttahúsið sem kæmi ofan á þá hæð sem er nú það sem okkur vantar kannski mest á eftirbúningsaðstöðu, er 1,9 milljarður og þá getum við séð það að miðað við það sem við ætlum að leggja í þetta 22 og 23 og þá má áætla með sama áframhaldi að við verðum að klára húsið svona 25-26 í fyrsta lagi. Það er allt of seint. Það liggur alveg fyrir krafa bætta aðstöðu fyrir íþróttakennara og fleiri starfsmenn á svæðinu, auk þess sem að það er orðið mjög aðkallandi viðhald á núverandi húsnæði og þar á meðal húsnæði sem á samkvæmt tillögu starfshópsins að fjarlæga, en í rauninni er ekki hægt að sjá í þessar áætlun að það sé hugsa fyrir því að hafa til fjármagn til þess að kosta það. Ég hitti framkvæmdastjóra og formann knattspyrnufélagsins fyrir svona 10 dögum síðan og þá tjáðu þeir mér að þeir hefðu sent hérna inn til okkar beiðni það að við útvegum þeim eða kæmum að samtali að útvega gáma til þess að skapa aðstöðu fyrir búningsklefa, sjúkraþjálfun dómara og aðstöðu fyrir starfsmenn félagsins. Bara leigan á þessum gámum, fyrir utan að setja upp og rekstur og annað, bara leigan er rúmar 8,7 milljónir á ári. Þannig að mér finnst við vera að fara inn í einhver tímabil þar sem að við erum að fjármagna eitthvað sem að við í rauninni eigum ekki að þurfa að gera. Ég vil kalla þetta í rauninni fórnarkostnað sem að mun þá koma til út af því að við ætlum að seinka þessari uppbyggingu. Í mínum huga þá erum við að tala nokkra 10 milljóna ef ekki 100 milljóna og náttúrulega fer eftir því þá hvað það dregst lengi að koma þeirri nýju aðstöðu sem við þurfum í gagni. Það væri kannski alveg fróðlegt að skoða þann kostnað sem að við lendum í ef við erum ekki að fara á stað með bygginguna. Mér sýnist meirihlutinn halda fast við að byggja leikskóla á næsta og þarnæsta ári. Það er bara gott mál. Við erum öll sammála að það er komið að því að við þurfum að undirbúa og byggja nýjan 6 til 8 deilda leikskóla og við erum alveg sammála það að það er skynsamlegt að flytja Garðarsel í þann leikskóla.
Okkur greinir hins vegar á staðsetningu og jafnframt á þessi áform byggingu leikskóla komi til með að seinka uppbygginguna á Jaðarsbökkum. Ég fór hér yfir í fyrri umferð yfir mínar ástæður fyrir því að ég teldi ekki Skógarhverfi heppilega staðsetningu. Ég vil meina að meirihlutinn hefur ekki komið með nein mótrök við þeim rökum sem ég kom með hér við fyrri umræðu. Það ekki búið að birta neina umferðarkönnun eða áætlun fyrir hverfið sem sýnir þá álag á þær götur í og við Skógarhverfið og bara yfir höfuð hvort það annir þeirri umferð sem að muni verða. Það var lagt fram minnisblað í skóla og frístund sem sýnir að á næsta ári mun fækka í þeim árgöngum sem eru á leikskólaaldri. Og ég hef haldið því fram að það gefi okkur ákveðið svigrúm þannig að við getum gefið okkur tíma til að finna aðra staðsetningu og svo byggja það nýjan leikskóla sem gæti jafnvel verið tilbúinn 2021. Og við eigum að byggja nýjan leikskóla algjörlega óháð uppbyggingu á Jaðarsbökkum. Við eigum að halda okkur við þá áætlun að hefja framkvæmdir á Jaðarsbökkum á næsta ári, undirbúa vel staðsetningu og útfærslu á nýjum leikskóla og byggja. Ég held að til dæmis að bara það ástand sem að skapast í þjóðfélaginu, þessi svokallaða niðursveifla og þá kannski minna svona framkvæmdir gerir það að verkum að við gætum hugsanlega fengið þá ódýrari tilboð í þessar framkvæmdir. Sú framtíðarsýn sem að formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, kynnti bæjarstjórn uppbyggingu á leikskóla í hverfi Brekkubæjarskóla er sýn sem ég vil leggja til að meirihlutinn skoði vel og hraði þannig að næsti leikskóli verði byggður á Neðriskaga. Þessi sýn formannsins gæti jafnframt leyst plássþörf í grunnskólum bæjarins til nokkuð margra ára og þar með gætu við sloppið við að stækka núverandi reit fyrir skóla í Skógarhverfi og nýtt undir íbúðabyggð og jafnvel gætu við ákveðið að nýta alla lóðina undir íbúðabyggð. Breytingar í skólamálum og jafnvel sameiningu sveitarfélaga geta og munu hafa töluverða áhrif á uppbyggingu í skólamálum og því tel ég að við ættum að huga vel að þessari lausn formannsins. Sú lausn gefur okkur góðan tíma til að sjá hvað gerist í nánustu framtíð og vil ég meina að við höfum tíma til að skoða og framkvæma þessa lausn. Á fundi velferðar- og mannréttindaráðs var kynnt staðan í málefnum fatlaðra einstaklinga hvað varðar þörf á íbúðarúrræðum. Í dag höfum við 18 fatlaða einstaklinga í íbúðarúrræðum, annars vegar 12 á Holtsflöt, á Holtsflöt 7 og hins vegar 6 á sambýlinu á Laugabraut. Þar að auki erum við með 4 einstaklinga sem að fá þjónustu frá þessum íbúakjörnum. Á árinu 2020 þurfum við hugsanlega samkvæmt biðlistum og spá starfsmanna velferðar- og umhverfis velferðar- og mannréttindasviðs að vera með íbúðarúrræði fyrir 26 einstaklingi viðbót.
2021 9 og 2022 7. Í allt eru þetta 42 einstaklingar sem gætu þurft íbúðarúrræði á næstu 3 árum. Við höfum úrræði fyrir 18 í dag. Við vitum stöðuna á Holtsflöt. Við erum að taka vonandi í notkun 5 íbúðir í lok árs 2020. Allavega vonandi ekki síðar en í byrjun árs 2021. Þessar 10 íbúðir sem að Brynja hefur áformum gera í rauninni lítið því að það er ekki einu sinni víst að neinn af þessum einstaklingum komist þar inn. Og ég spyr, hvernig ætlar meirihlutinn að ráða fram úr þessu? Það er engin áform næstu 4 árin samkvæmt þessari fjárhagsáætlun að fjárfesta í íbúðarúrræði. Ég er búinn að tala töluvert fyrir því, töluvert lengi, að við förum ákveðna leið í þessu og hef lýst yfir því að ég er tilbúinn að vinna með meirihlutanum að lausn. En það er lítið að gerast. Á síðasta kjörtímabili var búið að taka frá 2 lóðir þar sem ætlunin var að byggja íbúðir fyrir fatlaða einstaklinga. Nú er að rísa 5 íbúðir fyrir fatlaða einstaklinga á annarri þessara lóða en meirihlutinn lét breyta skipulagi fyrir hina lóðina með það markmiðum að þar yrðu lóðir sem færu í sölu. Engin lóð í staðinn fyrir úrræði fyrir fatlað fólk. Að öllu óbreyttu stefnir í neyðarástand í þessum málaflokki og það er lítið að gerast og það sem gerist virðist ganga mjög hægt. Svo er það í rauninni sem kom nýjast hérna inn, kannski meirihlutanum til afsökunar, en það er og þess vegna sést það ekki þarna í fjárhagsáætlunni og framkvæmda, að það er víst skylda sveitarfélaga að hafa svokallaða þjónustu íbúðir fyrir eldri borgara. Mér vitanlega áttu við forkaupsrétt á íbúðum á Dalbrautarreitnum og ég spyr, er búið að gefa þennan rétt eftir? Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra þetta. Mig langar þó að nefna hér í stuttu að það hefði mátt skoða betur þau áform uppbyggingu á Keilusalnum á núverandi stað og svo miðað við nýjustu fréttir að það var alveg fyrirsjáanlegt að við þurfum að endurskoða sorpmálin hjá okkur og taka samtal það mjög fljótlega. En það er alveg ljóst að þær framkvæmdir sem voru ákveðnar á síðasta kjörtímabili í góðri sátt er að ljúka að mestu á næsta ári. Framkvæmdaröð næstu verkefna er kannski ekki alveg eins góð sátt. Mér finnst meirihlutinn ekki hafa fært í rauninni fyrir því rök að bygging leikskóla eigi að tefja fyrir uppbyggingu á Jaðarsbakka. Ég er alveg sammála því sem hefur komið fram, þó í að hefði verið einhver öðru það að við þurfum að bæta aðbúnað barna og starfsfólks á leikskólum og við þurfum að fjölga leikskólaplássum. En ég held því fram og hef fært fyrir því rök að staðsetning í Skógarhverfi er ekki heppileg. Því eigum við að gefa okkur þann tíma sem við höfum að mínu mati og skoða vel
Þá leið sem formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson hefur viðrað. Það er ekki ásættanlegt fyrir íbúa hér á Akranesi að yfir 83% leikskólaplássa verði í hverju grundaskóla og þar af 58% af plássunum nánast á sama blettinum. Það er hvorki sanngjarnt gagnvart þeim íbúum í nágrenni þessara leikskóla eða þeirra sem búa í hverju Brekkubæjarskóla. Ég held að framansögðu, þá held ég að sé alveg ljóst að ég get ekki samþykkt þessar áætlanir. En ég vil að endingu nota tækifærið og þakka starfsmönnum bæjarins fyrir þeirra þátt í gerð þessara áætlana. Einnig vil ég þakka ykkur öllum bæjarfulltrúum fyrir góðar og skemmtilegar umræður. Það er eðlilegt að við séum ekki alveg sammála um allt. Ég hef tamið mér það í störfum mínum hér í bæjarstjórn að bera virðingu fyrir skoðunum annarra bæjarfulltrúa og erfi það ekki við nokkurn þó hann sé ekki sammála mér. Við erum vonandi hér öll að gera okkar besta til að bæjarfélagið okkar megi vaxa og dafna. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Orðið er enn laust varðandi fundarliði 2 og 3 og þá er spurning hvort að forseti grípi tækifærið og fái innáskiptingu og varaforseta. Já, það er þá Valgarður Lyngdal Jónsson, bæjarfulltrúi sem að fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég vil líkt og aðrir sem hér hafa komið upp þakka bæjarstjóra fyrir mjög góða yfirferð yfir fjárhagsáætlun ársins 2020 í sinni framsögu og einnig vil ég þakka þeim bæjarfulltrúum sem hér hafa komið upp og tekið til máls. Það er gott að við getum tekið umræðuna hér og þannig komumst við áfram. Eins og framkom í máli formanns bæjarráðs hér áðan þá einkennast bæði fjárhagsáætlun og fjárfesting- og framkvæmdaráætlun af ábyrgð fjármálastjórn bæjarfélagsins. Áætlunin skila góðum rekstrarafgangi með það að markmið að eiga fyrir þeirri mikilvægu og metnaðarfullu uppbyggingu innviða sem unnið er að. Þessi innviðauppbygging er mikilvæg, ekki síst í ljósi þess að það tók mörg ár fyrir kaupstaðinn að komast á lygnan sjó í kjölfar hruns fyrir 11 árum síðan og framkvæmda þörf safnaðist upp hér í þessu ört vaxandi samfélagi. Bæjarfulltrúar hafa oft og ekki bara núna í tengslum við þessa fjárhagsáætlun deilt forgangsröðun verkefna, hvaða framkvæmdir eigi ráðast í og í hvaða röð. Og það er eðlilegt, eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson sagði hér áðan, að það er eðlilegt að fólk hafi misjafnar skoðanir í þeim efnum, ekki síst þegar verkefnin eru mörg og þörfin er víða brýn. Sú fjárhagsáætlun og ekki síður sú fjárfesting- og framkvæmdaáætlun sem hér er lagðar fram eru svo niðurstaða sem við höfum lent eftir gott og náið samstarf allra bæjarfulltrúa, allra flokka í bæjarstjórn í samráði við starfsmenn Akraneskautsstaðar
þó við höfum ekki verið sammála öll atriði. Öll fagráðin hafa innt mikla vinnu af hendi og engan hallað þó ég nefni sérstaklega skipulags- og umhverfisráð og þá miklu vinnu og yfirlegu yfir fjárfestingu og framkvæmdaáætlun sem þar á sér stað. Einnig hefur mikil vinnu og umræða á sér stað í bæjarráði, eðli málsins samkvæmt, og vil ég þakka mínum samstarfskonum þar, bæjarfulltrúnum Elsu Láru Arnardóttur og Rakel Óskarsdóttur fyrir þá samvinnu. Í fyrri umræðum fjárhagsáætlun þá dró ég fram nokkur atriði sem finna má í málefnasamningi núverandi meirihluta. Ég ætla að fara aðeins aftur yfir þann lista og í leiðinni fara örstutt yfir hvernig þeim markmiðum sem þar eru sett fram er mætt. Við tölum að klára uppbyggingu þjónustu og félagsmiðstöðvar fyrir eldri borgara, en í fjárfestingaáætlun eru á árinu 2020 setta 360 milljónir í þjónustumiðstöð við Dalbraut og 65 milljónir á árinu 2021. Einnig var á milli umræðna, eins og fram hefur komið, farið í vinnu við að greina rekstrarleg áhrif þjónustumiðstöðvarinnar á ársreikning Akraneskaupstaðar og hefur verið tekið tillit til niðurstöðu þeirra vinnu í 3 ára áætlun. Í málefnasamningnum er talað að hefja undirbúning að byggingu nýs leikskóla og að auka stuðning og bæta vinnuaðstæður starfsmanna og nemenda í leik- og grunnskólum. Og eins og fram hefur komið að þá er í fjárfestingaáætlun gert ráð fyrir á næsta ári 60 milljónum í hönnun nýs leikskóla og 100 milljónum til að hefja framkvæmdir við byggingu. Og í 3 ára áætlun er gert ráð fyrir að ný leikskóli verði fullbyggður á árinu 2021. Einnig er á næsta ári gert ráð fyrir fjármunum til að ljúka framkvæmdum innanhúss í Brekkubæjarskóla og einnig má nefna, eins og framkom í máli bæjarfulltrúar Elsu Láru Arnardóttur, að það er gert ráð fyrir að hægt verið að styðja við starfsaðstæður leikskólakennara með því að greiða þeim sem áhuga hafa að sækja sér viðbótarmenntun laun á meðan að þeir sækja sér námslotur í sínu námi. Einnig má nefna í málefnasamningnum að þar erum við með markmiðum að ljúka uppbyggingu fimleikahús og eins og komið hefur fram að þá er ætlunin að ljúka þeirri framkvæmd á næsta ári og að gera langtímaáætlun um uppbyggingu íþróttamannvirkja í virkri samvinnu við íþróttahreyfinguna. Í 3 ára áætlun er gert ráð fyrir að uppbygging mannvirkja við Jaðarsbakka hefjist á árinu 2022 og haldi áfram á árinu 2023 með fjárfestingu fyrir 500 milljónir á ári. Þar með verður þessi stóra og metnaðarfulla uppbygging hafin, en alls ekki lokið. Eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á, þá eru þetta kannski ekki háar fjárhæðir og við komumst ekki langt með þessa stóru framkvæmd fyrir milljarð á 2 árum. Það er bara alveg rétt og ég er alveg til í það samtal sem að hérna var nefnt áðan, að ræða innan bæjarstjórnar og skoða vel aðra möguleika til fjármögnunar á þessari uppbyggingu. Ég skildi bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur og bæjarfulltrúa Einar Brandsson þannig að þeim finnst eins og meirihlutinn væri að reyna að draga þetta verkefni. Í því sambandi þá langar mig bara að minna á fyrri afstöðu mína varðandi Jaðarsbakka. Á síðasta kjörtímabili þegar farið var í byggingu fimleikahúss við Vesturgötu, þá sagði ég hér á fundi að sú framkvæmd myndi óhjákvæmilega fresta allri uppbyggingu við Jaðarsbakka. Ég lagði til í fyrri bæjarstjórn að úr því að sú ákvörðun var tekin að staðsetja fimleikahúsið við Vesturgötu, að þá yrði strax farið í að móta hugmyndir um uppbyggingu í Jaðarsbakka, svo að hugmyndan væri þá minnsta kosti búin og þær tilbúnar þegar þeirri framkvæmd væri lokið. Þannig að það þarf ekki að draga í efa vilja okkar í meirihlutanum til að fara í þessu uppbyggingu íþróttamannvirkja í Jaðarsbakka. Við sáum hins vegar í kynningu bæjarstjóra hér í upphafi áhrifin sem að fjárfestingar næstu ára er að hafa á eiginfjárstöðu bæjarins og þess vegna verðum við að skoða þetta mál vel. Eins og áætlunin er sett fram núna, að þá er hún ábyrg, við erum á jörðinni, en ég er algjörlega tilbúin að skoða
aðra leiðir til fjármögnunar eða leiðir til þess að flýta þessu framkvæmdum, vegna þess að við höfum svo sannarlega áhuga á því. Og í málefnasamningnum er sett fram markmið að vinna að uppbyggingu leiguíbúða fyrir einstaklinga og fjölskyldur. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson fór í sínu erindi hér áðan vel yfir þau verkefni sem liggja fyrir varðandi uppbyggingu húsnæðis, meðal annars í samvinnu við Þroskahjálp og Brynju hússjóð. Þar erum við að standa vel að málum og mikil uppbygging framundan. Eins og kom fram hjá Kristni Halli þá er þó enn meiri verkefni framundan, og sérstaklega hvað varðar uppbyggingu á góðum og öruggum heimilum fyrir fatlað fólk. Það er rétt sem bæjarfulltrúi Einar Brandsson sagði hér áðan að af þeim 2 lóðum sem að teknar voru frá er önnur farin í almenna úthlutun, en sem betur fer þá voru þetta ekki síðustu lóðirnar á Akranesi. Við erum að fara í að halda áfram að bæta við byggingarlóðum og ætlum okkur að finna nýja lóð í nýju hverfi. Í málefnasamningnum er einnig sett fram markmið að gæta aðhalds í rekstri og nýta möguleika sem skapast til að draga úr álögum og íbúa og auka þjónustu við þá. Þrátt fyrir þennan stórhug sem við sannarlega sýnum í framkvæmdum og fjárfestingum þá erum við líka vel jarðtengt. Þessi fjárhagsáætlun sýnir að aðhalds sé gætt í rekstri og við nýtum sannarlega þá möguleika sem eru til staðar til að hækka ekki of álögur og íbúa. Í tengslu við lífskjarasamning á vinnumarkaði fengu öll sveitarfélög þau tilmæli að hækka ekki gjaldskrá sínar umfram 2,5%, jafnvel þótt verðbólga yrði hærri, og skemmst frá því að segja að í þessari fjárhagsáætlun er farið að þessum tilmælum. Og eins og aðrir bæjarfulltrúar hafa komið inn á hér, að þá erum við sem sveitarfélag að standa okkur einstaklega vel í þessu. Ættum að vera öðrum til fyrirmyndar. Hér hefur verið nefnd tillagan sem kom frá Sjálfstæðisflokknum að álagningarprósenta fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði yrði lækkuð, og það er algjör samstaða í bæjarstjórnum þessa ráðstöfun. Hún hefur þegar vakið töluverða umfjöllun og athygli sem ég vona veki athygli á Akranesi sem góðum kosti til að starfrækja hér fyrirtæki. Eins og fram kom í máli bæjarfulltrúa Elsu Láru Árnadóttur þá var núna á milli umræðna fjárhagsáætlun farið í þá vinnu að greina rekstrarlega áhrif af þeim miklu fjárfestingu sem nú er í gangi og framundan eru. Þetta er gríðarlega mikilvæg vinna því ákvarðanir um fjárfestingar má ekki taka ykkur í tómi. Það er ekki nóg að hafa efni á að byggja nýtt hús, við þurfum einnig að hafa efni á því að reka þá starfsemi sem ætlunin er að fara fram í því húsi. Niðurstaðan á þessari vinnu hefur nú verið reiknuð inn í þá 3 ára áætlun sem hér er lögð fram. Áhrifin á rekstur bæjarins eru töluverð, en við sjáum þó að við eigum að geta staðið undir því að reka þær eignir sem nú er að vísa og þá starfsemi sem þar með fara fram. Enda erum við vaxandi samfélag í sóknarhug. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir talaði hér áðan framtíðarsýn og ég skildi hana þannig að henni fyndist ekki lítið út fyrir að meirihlutinn núverandi hefði neina framtíðarsýn aðra en að klára þau verkefni sem lagt var upp með á síðasta kjörtímabili. Þá bara má rifja það upp að í síðustu fjárhagsáætlun kjörtímabilsins 2014-2018 var engin áform að sjá uppbyggingu í skólamálum. Það voru innanhúsbreytingarnar í Brekkubæjarskóla, engin önnur áform uppbyggingar í skólamálum og heldur ekki í 3 ára áætlun sem þeirri áætlun fylgdi. Þannig að það er klárlega ekki svo að núverandi meirihluti sé ekki gera neitt annað en að klára verkefni sem Sjálfstæðismenn setja stað fyrir kosningar. Það er bara alls ekki þannig. Að lokum vil ég taka undir orð bæjarfulltrúa Elsu Láru Árnadóttur það að sú fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram einkennist af skýrri framtíðarsýn. Áfram er unnið að ábyrgri fjármálastjórn leið og við erum í stórsókn í uppbyggingu með það að markmið að efla enn frekar þá þjónustu sem íbúar Akranesi njóta. 9 mánuði uppgjör ársins í ár sýnir svo ekki verið villst
að rekstur bæjarfélagsins í góðu horfi og við ætlum okkur að halda áfram á þeirri braut. En áður en ég lýk máli mínu, þá verð ég aðeins að víkja að þeirri umdeildu ákvörðun sem að snýst keiluíþróttina. Og það er rétt að fjárfesting í nýjum vélbúnaði fyrir keilubrautir fór á einum tímapunkti út úr fjárhagsáætlun og kom svo inn í hana aftur eftir að við í meirihlutanum fengum gögn sem að okkur fannst styrkja það að þetta ætti heima í fjárhagsáætlun og þetta væri eitthvað sem við ættum að gera. Við erum gagnrýnd fyrir það að þetta sé röng forgangsröðun. Forgangsröðunin hvað þetta mál varðar snýst einfaldlega tímapunktinn. Tímapunktinn sem er sá að vélbúnaðurinn er ónýtur núna. Vélbúnaðurinn sem keilufélagið er með er ónýtur núna og það þarf að endurnýja hann núna. Þetta er hreinlega spurning hvort þetta félag geti starfað áfram eða ekki. Hér hefur keilan verið kölluð jaðarsport. Ef keila er jaðarsport, þá er það sennilega aðgengilegasta jaðarsport í heimi. Þetta er íþrótt sem allir geta stundað og er stunduð af fólki á öllum aldri, fötluðum sem ófötluðum. Akranes er eini staðurinn utan Egilshallar í Reykjavík þar sem möguleiki er að stunda þessa íþrótt. Þetta hefur verið notað sér röksemd gegn þessari íþrótt hér á Akranesi. Ég lít þvert á móti á þetta sem rökstuðning með því að við hlúum að þessari starfsemi. Keilufélagið okkar hefur skilað af sér Íslandsmeisturum og landsliðsmönnum í öllum aldursflokkum og við eigum að vera stolt af því að bjóða upp á þessa sérstöðu hér á Akranesi. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hafði ekkert að athuga við þá forgangsröðun þegar við keyptum hlut golfklúbbsins í vélaskemmu við Garðavöll. Þar reyttum við 35 milljónum og það kom sér vel fyrir golfklúbbinn og golfíþróttina á Akranesi. Dylgjur að stuðningur við keilufélagið sé á einhvern hátt pólitískt mál er ekki svara verðar. Þá mætti alveg eins fara að velta fyrir sig pólitískum skoðunum einstaklinga í stjórnum golfklúbbsins, fimleikafélagsins, knattspyrnufélagsins og svo framvegis. Í samhengi við þær ákvarðanir sem teknar hafa verið uppbyggingu íþróttamannvirkja á Akranesi í gegnum tíðina. Ég ætla ekki þangað. Það væri alveg galið að fara með umræðina þangað. En ég tek það nærri mér þegar mér er borið á brýn að ég sé að hygla pólitísku vinum. Ég get ekki skilið orð bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttir öðruvísi. Ég hef alltaf sagt, og það hefur legið ljóst fyrir í allri þessari umræðu, að það eitt vakir fyrir mér að halda starfsemi keilufélagsins gangandi í þágu þeirra barna og unglinga sem stunda þessa íþrótt. Því ég tel að þessi starfsemi sé dýrmæt og mikilvæg fyrir þessa iðkendur og fyrir bæjarfélagið. Þessi skoðun mín er einlæg og það búa engin óheilindi að baki henni. Ég ætla ekki að hafa fleiri orð en þetta. Ég vil að lokum taka undir þakkir sem að hér hafa verið færðar til bæjarstjóra, sviðsstjóra á starfsmönnum á stjórnsýslu og fjármálasviði, sviðsstjóra og starfsmönnum á skipulags- og umhverfissviði og öðrum starfsmönnum bæjarins sem koma vinnunni við þessa fjárhagsáætlun fyrir þeirra vinnu. Ég veit að margir hafa unnið langa daga og sérstaklega kannski starfsfólk á fjármáladeildinni og það ber að þakka sérstaklega fyrir það mikla og mikilvæga vinnuframlag. Ég ætla að ljúka þessu með leyfi forseta með því að lesa hér upp bókun sem að við bæjarfulltrúa meirihlutans óskum eftir að verði bókuð í fundargerð undir þessum lið. Bókun Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra við síðari umræðu fjárhagsáætlun á bæjarstjórnarfundi 10. desember, Jú, 10. desember 2019. Í fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 sem hér er lögð fram
er gert ráð fyrir að rekstrarafkoma A-hluta bæjarsjóðs verði jákvæð 309 milljónir króna og rekstrarafkoma A- og B-hluta verði jákvæð samtals 310 milljónir króna. Á undanförnum árum hefur náðst góður árangur í rekstri bæjarins. Það sést vel á 9 mánuði uppgjöri ársins í ár, þar sem rekstrarniðurstaða er jákvæð rúma 452 milljónir, en áætlanir höfðu gert ráð fyrir 266 milljóna rekstrarafgangi. Þessi góða staða er til komin vegna ábyrgrar fjármálastjórnar og gefur okkur svigrúm til að ráðast í stórsókn í uppbyggingu innviða til að Akranes verði áfram í fremstu röð sveitarfélaga á Íslandi í að bjóða upp á góða þjónustu fyrir íbúa á öllum aldri. Í fjárhagsáætlun ársins 2020 og 3 ára áætlun 2021 til 2023 birtist skýr framtíðarsýn bæjarstjórnar. Fimleikahús við Vesturgötu verður tekið í notkun á næsta ári, uppbygging þjónustumiðstöðvar við Dalbraut heldur áfram og byggingaframkvæmdir hefjast við nýja leikskóla. Stóraukið fé er lagt í endurbætur og stofnanalóðum við leik- og grunnskóla, haldið áfram með endurbætur og innra rými Brekkubæjarskóla og með tilkomin nýs leikskóla fæst einnig viðbót við húsnæði grundaskóla, en þessar framkvæmdir eru unnar með það að markmiði að bæta vinnuaðstæður starfsmanna og nemenda. Einnig er á næsta ári gert ráð fyrir fjármunum til að tryggja fjölskyldunni gott húsnæði fyrir sína starfsemi til framtíðar og byggð verður reiðhöll á félagsvæði Dreyra. Áfram verður unnið að stórum skipulagsverkefnum, ráðist verður í gatnagerð í Skógahverfi til að stuðla að áframhaldandi uppbyggingu. Uppbygging hefst í Flóahverfi á næsta ári og þá munum við einnig hefja úthlutun lóða á Semensreit. Uppbygging íþróttamannvirkja við Jaðarsbakka er sett á langtímaáætlun og hefst árið 2022. Við gerð þessara fjárhagsáætlunar er aðhalds gætt í rekstri og möguleikar nýttir til að draga úr álögum og íbúa og fyrirtæki. Farið er að einu og öllu að tilmælum við stuðning stjórnvalda við lífskjarasamninga sem felur það í sér að gjaldskrár kaupstaðarins hækka ekki umfram 2,5% að meðaltali. Bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra þakka bæjarstjóra, embættismönnum og endurskoðanda Akraneskaupstaðar fyrir þá miklu vinnu sem að baki er við gerð þessara fjárhagsáætlunar. Auk þess viljum við þakka öllum bæjarfulltrúum fyrir góða samvinnu í þeirri vinnu sem framfór í ráðum og nefndum bæjarins. Og undir þetta rita Valgarður L. Jónsson, Elsa Lára Arnardóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Ragnar P. Sæmundsson og Guðjón Viðar Guðjónsson. Ég lokið máli mínu. Takk fyrir. Já, við þökkum Valgarði Lyngdal Jónssyni bæjarfulltrúa fyrir hans málflutnings og forseti felur fundarritara að færa bókun meirihlutans inn í fundargerð. Næst á dagskrá hefur hvatt sér ljós Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel og forsetar munu skipta meðan að Sandra talar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil fara að fordæmi kollega minna hér og byrja á því að þakka bæjarstjóra fyrir góða yfirferð og jafnframt öðrum þeim sem hafa farið hér yfir hinn ýmsu mál. Ég ætla svo sem ekki að fara yfir það allt saman í löngu máli, en mig langar að tæpa hérna á nokkrum hlutum og þá kannski sérstaklega sem snúa að svona þeirri framtíðarsýn sem við höfum séð framkvæmda, getum við sagt, af því sem áður var og það sem við kannski sjáum að sé ekki framkvæmt af því sem að fyrir meirihluti lagði upp með og snýr að Jaðarsbökkum. Það hefur auðvitað verið farið yfir það hér að það sé ekki ætlun núverandi meirihluta að hætta við þessa uppbyggingu á Jaðarsbökkum, en ég held að það sé mjög brýnt að við séum ekki að horfa til þess að nýtt íþróttahús verði í fyrsta lagi komið í gagnið einhvern tímann árið 2025-2026 með að við það ástand sem er á mannvirkjunum núna og í rauninni mikilvægi þess að bæta
aðstöðu til íþróttaiðkunar fyrir grundaskóla, aðstöðu kennara fyrir íþróttafélögin sem að stunda sína hluti þarna upp á Jaðarsbökkum og jafnframt fyrir í rauninni bara heilsueflingu alls almennings á Akranesi. Þannig að og að setja þetta fram þannig að við ætlum að gera þetta yfir 3 ára tímabil eins og ég skil þetta. Ég held að það sé kostnaðarsamt og hefði vilja í rauninni sjá að við myndum stíga fastar til jarðar þarna og í rauninni taka erfiðar ákvarðanir. Það auðvitað mikilvægt eins og bæjarstjórinn fór svo ágætlega yfir hér áðan að hafa jafnvægi og góða fjármálastjórnun, en það líka mikilvægt fyrir okkur að hafa áræðni til þess að taka ákvarðanir sem lúta því að hugsanlega skuldsetja aðeins sveitarfélagið til þess að klára þessa uppbyggingu aðeins hraðar. Við viljum vera sveitarfélagi sókn. Þar skiptir máli að við höfum góða aðstöðu að bjóða börnum og ungmennum og þá auðvitað gott líka að við förum í uppbyggingu á leikskóla, að við bætum aðstöðuna í grundaskóla. Það er mjög mikilvægt. Ég tek hins vegar undir orð félaga míns Einars Brandssonar varðandi hans vangaveltur staðsetningu þess leikskóla og mér finnst hann að hafa fært fram mjög góð í rauninni rök máli sínu til stuðnings varðandi staðsetninguna, en ég hins vegar þeirrar skoðunar að við getum ekki beðið lengi, við höfum ekki mikinn tíma vegna þess að ef við ætlum að laða að okkur ungt fólk, unga barnafjölskyldur í samfélagið okkar og auðvitað hlúa að þeim fjölskyldum sem nú þegar búa að þá þurfum við að stíga þetta skref og stíga það hratt og mér svo sem heyrðist á forseta áðan að það væri nú svo sem alveg menn væri til viðtals það að skoða hraðari uppbyggingu á Jaðarsbökkum ásamt því að fara í uppbyggingu á skólamannvirkjum. Og ég held að það sé vel og við sjálfstæðismenn höfum algjörlega verið, og ég sem fulltrúi þeirra inn í skóla- og frístundaráði og Þórður Guðjónsson sem sat í starfshópi um leikskólamál, höfum lagt okkar á plóginn varðandi þá stefnumörkun sem hefur átt sér stað í þeirri uppbyggingu og þannig að það er mínum huga samstarf allra flokka sem þar hefur í rauninni gert það verkum að við erum að leggja þetta til. Jafnframt held ég að það sé mikilvægt að við eins og bæjarstjóri kom nú varðandi skólastefnu að við förum að leggja svolítið vel á í það að ganga í það verkefni að endurnýja skólastefnun okkar og þar er mikilvægt að við horfum til allra skólastiga, líka framhaldsskólans og ég fór einmitt yfir það ef ég man rétt í jómfrúarræðu minni hér í bæjarstjórn þá sýn að mér finnst mikilvægt að við horfum á lærdómssamfélagið í heild og þannig að það er þá mikilvægt verkefni næsta árs að vinna að því og í rauninni skólaþingið, íbúaþingið skólamál lærdómssamfélag á Akranesi sem var í rauninni haldið að tillögu okkar sjálfstæðismanna var mjög ánægjulegt og gott innlegg og upphafsstef inn í þá vinnu. Svo kannski varðandi bara forgangsröðunina á fjármununum og svona kannski það er auðvitað vonbrigði að við í ráðunum vorum auðvitað búin að forgangsraða í rauninni hvað væri brýnast að taka til.
í hverju ráði og það er auðvitað vonbrigði þegar að það næst ekki fram að ganga og til að mynda er langur biðlisti í tónlistarskólan, 100 manns, 100 aðilar á biðlista þar og þar hafi verið óskað eftir því að það kæmi inn hálft stöðugildi sem var metið að myndi kosta 3,7 milljónir ef ég man rétt á ársgrundvelli að bæta við og það var ekki hægt að verða við því og það er auðvitað ákveðin skilningur á því en hann minnkar auðvitað þegar að önnur verkefni eru tekin fram fyrir eins og málefni Keilufélagsins. Varandi kannski það að því að forseti Valgarður Lyngdal Jónsson fór yfir það að eiginfjárstaða bæjarins eins og ég skildi hann leiðrétti mig ef ég misskildi það eitthvað að hún væri ekki nógu sterk til þess að við getum farið í uppbyggingu á bæði leikskóla og jaðarsbakkasvæði. Ég sé það ekki í þessum reikningum, ég tel að það sé í rauninni rými fyrir ákveðna lántöku inn í þessum reikningum en til þess að flýta uppbyggingu, þannig les ég úr þessu og ég í rauninni bara vona að við höfum kjark og þor til þess að stíga fast niður og byggja upp innviði til þess að geta laða til okkar enn fleira gott fólk og þannig styrkja tekjustofnuna sem er auðvitað nauðsynlegt vegna þess að eins og bæjarstjóri fór yfir að þá er kostnaðargrunnurinn að hækka og launakostnaðurinn til að mynda einn og sér er að hækka gríðarlega mikið. Frá 2018 til 2020 er hækkunin 14,5% ef ég reikna rétt. Bara í rauninni í beinum launakostnaði fyrir utan lífeyrisskuldbindingu. Hann hækka síðan 20% í viðbót frá 2020 til 2023 og þetta er auðvitað, þetta sígur í, ég menna það er þannig en það er líka eðlilegt þegar við erum í rauninni að bæta inn rekstrareiningum og svo framvegis að það gerist en þá þurfum við líka að laða til okkar bæði fólk og fyrirtæki og með fyrirtækjunum þá erum við auðvitað að horfa á lækkun fasteignaskatta sem er mjög svona sterkt fyrir okkur og þetta uppbygging þá á iðnaðarsvæðinu til þess að laða til okkar fleiri fyrirtæki með fleiri störf og svo auðvitað þá að byggja upp innviðin okkar til þess að við getum laða til okkar ungt fjölskyldufólk og þannig aukið tekjugrunn. Þetta var svona það sem ég vildi hafa í bili. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég tek heilshugar yfir það sem að félagar mínir í meirihlutanum hafa sagt hér í kvöld og styð þetta alveg bara stoltur og fullkomlega. Það er mikið talað um að skorti framtíðin sín, mér finnst þetta bara mjög gott og maður finnur ekki annað en bara fyrir góðu stuðningi meðan bæjarbúa við öllu þessu sem við erum að gera og mér finnst bara forgangsröðun að vera alveg rétt og við vitum það að það er margt sem það þarf að gera en það kemur bara að því líka, það er fleiri íþróttir sem að þurfa stuðning og það verður allt, því verður öllu sinnt. Við höfum verið að reyna að sinna öllum og það kemur bara að því. En eins og ég segi, ég hef ekki miklu við að bæta. En ég styð alveg hjartalega það sem hefur verið sagt á okkar fólki og styð stoltur. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar.
Mig langar að koma inn á nokkra punkta. Ég ætla að byrja hér á nokkrum atriðum sem bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á hér í ræðu sinni. Hún talaði að teikningarnar væru klárar í Ásbjörgum. Það er ekki rétt. Það er hins vegar búið að birta okkur ákveðna mynd, en teikningarnar eru ekki klárar, og ef fjárfestingaráætlunin er skoðuð þá er sem sagt 2021 áætlaðir peningar í að klára teikningar og hönnun, en við erum hins vegar komin með myndina, og ég held að sé allir sammála að sú mynd sem okkur hefur verið birt sé sú sýn sem við viljum sjá rísa þarna, og eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét og Einar kom inn á, og allir sem hér hafa komið upp, að þá eru allir sammála það að við þurfum að fara þessa uppbyggingu. Við þurfum að vinna þetta mál hratt og vel, og það er mjög nauðsynlegt að þessi uppbygging komist á. Það var hins vegar þessi meirihluti setti framar í röðinni að við myndum byrja á leikskóla, en eins og bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal komir inn á áðan, að þá er held ég allur meirihlutinn klári í þetta samtal áfram, og við ræðum lausnir í þessu. Höfum við möguleika á að hraða þessu, og hvaða möguleika þá, og hvaða útvarslur. Ég held að það sé ekki málið. Svo er það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á með lið sem kom inn í bæjarráði, síðasti liður jafningjafræðslan. Ég held að sé allir sammála því að það vilji allir sjá auki fé jafningjafræðslu eða forvarnastarfi og allt sem þessu tengist. Hins vegar er þannig í mínum huga að það var algjörlega skýrt hvernig fundurinn hjá bæjarstjórn unga fólksins var settur upp. Hér komu mjög flottir og frambærilegir krakkar og héldu ræður, og komu fram þar með mörg mikilvæg mál sem þarf að skoða. Þessi mál áttu hins vegar að koma inn í fagráðin, þar sem þau yrðu rædd og tekin áfram. Mér finnst mjög undarlegt þegar við tökum eitt svona mál út og förum með það í gegn, sérstaklega þar sem minnihlutinn hefur kallað ákaft eftir því að samtali fari fram, inn í fagráðum, og komið svo síðan inn í bæjarráð. Mér finnst mjög skrítið þegar við setjum fram einhver prinsip, þá verðum við að halda prinsipi alla leið, ekki bara þegar það hentar. En ég er hins vegar mjög ánægður með þetta mál, eins og bara mjög mörg önnur mál sem komið fram hjá þessum fulltrúum bæjarstjórnar unga fólksins. Þá langar mér að koma inn á nokkra punkta hjá félaga mínum, bæjarfulltrúi Einari Brandssyni. Fyrst er það semisreiturinn. Einar kallaði eftir því að það yrði í raun og veru skýrari sýn á uppbyggingu á semisreitnum. Staðan á semisreitnum er þannig núna að það er verið að vinna lóðablöð fyrir Suðurgötuna og Jaðarsbraut, og eins og bæjarfulltrúinn kom inn á, þá fór töluverður tími í raun og veru umræður og vinnu við hvaða útfærsla yrði ofan á við vinnu á reitnum. Það sem hefur eiginlega orðið ofan núna er að við tökum þetta mál áfram sjálf, og það er verið að vinna lóðablöð og stefnt að því að auglýsa lóðir við Suðurgötu og Jaðarsbraut snemma á næsta ári, og í framhaldi af því verði farið í gatnagerð þá næst Langasandi og unnið sér þannig út eins og í raun og veru var lagt upp með allan tíman. Þá er það stóra málið okkar Einars, það er leikskólinn. Ég er ekki sammála Einari að það hafi ekki komið fram nein gögn, eða okkur hafi ekki verið birt nein gögn umferðarspá. Síðast þegar þetta mál kom upp hjá okkur, þá var kallað eftir fundi allra bæjarstjórnar, sem var bara fullkomlega eðlilegt, og sá fundur hefur farið fram,
og mér fannst hann allavega mjög góður, ég get ekki talað fyrir fleiri, og þar voru vissulega lögð fram gögn umferðarspá, umferðarlíkan sem gefa ákveðna vísbendingu, en þau gögn það er verið að vinna þau gögn áfram og þau verða vissulega birt með gögnunum þegar þetta fer aftur í auglýsingu, þegar þarna vinnu lýkur endanlega, en henni er ekki lokið við skipulag þarna, við erum ennþá að vinna þetta skipulag. Bæjarfulltrúi Einar kom líka inn á þær hugmyndir sem hafa verið viðraðar um leikskóla á Brekkubæjarsvæðinu og ég er alveg sammála um að það eigi að vera næsti leikskóli að því leita þá að vera næsti leikskóli eftir að við erum búin að byggja leikskóli í Skógarhverfi. Ég skildi ekki alveg ræðunars núna þar sem mér fannst hann tala í raun og veru ekki í takt við það sem hann sagði hér á síðasta bæjarstjórnarfundi, þar sem, ef ég fer rétt með, þar sem hann talaði um að við hefðum nóg af plássum á leikskóla fyrir börn 2 ára eldri og okkur lægi ekki á. Ef ég fer rangt með þá hef ég fulla trú á því að bæjarfulltrúi Einar Brandsson leiðrétti mig. Ég er þeirra skoðunar að við höfum ekki mikið svigrúm til að bíða. Við erum í harðri samkeppni um bæði þá sem vilja setjast í rað og eins líka bara fólki okkar sem býr hér í dag. Við viljum bjóða upp á úrvalsþjónustu eins og við höfum gert hingað til og stór þáttur í því er góður leikskóli. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson nefndi hér á síðasta bæjarstjórnarfundi að það væri okkar val hvað aldur við ætlum að taka inn og nefndi þar 2 ára aldur. Það var val síðustu bæjarstjórnar að taka inn yngri krakka, yngri börn og það hefur líka verið val okkar og ég vona svo innilega, eða svo sannarlega að við höldum okkur við það því að þarna ákallið er í þá átt. Ég hef líka í þessari umræðu nefnt að þarna það vandamál með leikskóla á Brekkubæjarskólasvæðinu er það að við höfum ákveðin svæði en það þarf að vinna töluvert í þeim svæðum og það tekur tíma og það tekur meiri tíma en ég telur okkur hafa en ég er hins vegar alveg sannfærður um það að það eigi að vera okkar næsti leikur og ég held að það sé ekki það langt í að við þurfum að byggja næsta leikskóla. Ég hef fulla trú á því að hér verði við höfum eftir að sjá í framtíðin mun meiri fjölgun en við höfum séð síðustu ár. Ef við snúum okkur þá yfir að íbúðum fyrir fatlaða, þá er ég alveg hjartanlega sammála bæjarfulltrúi Einar Brandsssyni að við þurfum að gefa virkilega í þeim málaflokki. Það er eins og kom inn á hjá bæjarfulltrúa Kristni Halli hér áðan, er það sístækkandi hópur sem við þurfum að tryggja húsnæði. Hins vegar er það þannig að við erum að byggja núna með Þroskahjálp 5 íbúðir og það eru fyrstu 5 íbúðir í 20 ár sem eru byggðar í Akranesi síðan var byggt við Laugabraut. Einar Brandsson kom inn á það að það hefði verið teknað frá lóðir hér á síðasta kjörtímabili og í mínum huga er það ekki nóg. Það er ekki nóg að taka frá lóðir, við getum tekið frá lóðir allan bæ ef við setjum ekki fjármuni í það. Það er allt annar hlutur. Svo virðist gæta viss misskilnings hjá bæjarfulltrúa Einar Brandssyni og bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal að lóðin, seinni lóðin, henn hefur ekkert verið úthlutað. Hún er ennþá hjá okkur, hins vegar voru gerðar breytingar við götuna en lóðin er ennþá hjá okkur og getur þessum að fullkomlega nýst undir þetta húsnæði. Og því þar af leiðandi hafa ekki orðið neina breytingar þarna. Svo er það er náttúrulega eins og allir vita, þá er staðan þannig að í ágúst síðastliðnum þá var sagt upp öllum leigusamningum við Holtsfljót þar sem við höfum leigt í 10 íbúðir fyrir skjólstæðinga okkar. Bæjarstjóri
okkar, Sævar Freyr, hefur verið að vinna í þessum málum á fullum krafti. Við höfum verið í samtali við styrktarfélagið Ás og raun og veru held ég öll þau félög sem eru í þessari vinnu. Bæjarfulltrúi, nei, ekki bæjarfulltrúi, heldur bæjarstjóri, Sævar Freyr, hefur líka verið að reynt að halda þeim möguleika opnum að annarkvort núverandi eigandi húsnæðisins eða þá að þetta verði selt að við fáum að leigja þarna áfram meðan aðrir möguleikar ekki í boði. En ég held að ef að þetta sé vilji allrar bæjarstjórnar þá held ég að við eigum bara farið þetta verkefni, því þetta verkefni á sannarlega bara eftir að stækka hjá okkur næsta árin og mikilvægt að við förum í þessa vegferð. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson spurði líka út í Dalbrautarreitin hvort að við værum búin að gefa eftir forgangsréttina íbúðum þar. Við höfum ekki gert það, við eigum enn þann rétt. Þannig að það er ennþá inn í myndinni. Já, ég held ég sé bara svona búin að fara yfir þetta sem ég ætla að koma með. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða heima í Rokinu eða annar staðar. Mér langar að fara hérna yfir örfá atriði og kannski aðeins að feta niður í vinnu fjárhagsáætlunar og það ákvarðanatöku sem að þar var, sem að kannski okkur greinir á sem er þá blessuð Keilan. Eins og við vitum öll sem eru hér inni þá vorum við langt komin með vinnu við fjárhagsáætlun fyrir fyrri umræðu þegar að forsendur breyttust rúmar 200 milljónir. Og þegar það gerðist þá var það að snúa við öllum steinum, alls staðar, og inn í bæjarráði unnu við í ákveðnu skjali að alls konar hugmyndum að aðgerðum sem við þyrftum kannski að skoða og hugsanlega. Þetta fórum við yfir og ég man ekki betur en að allir hafi verið sammála á þeim fundi að við myndum ekki forgangsraða þannig að það yrði niðurskurður á velferðarsviði á kostnað Keilu. Það var ákvörðun sem allir tóku saman inn í bæjarráði og ég vildi bara árétta þetta að það varð ekki sú tillaga sem að þarna var, hún náði ekki fram, hún var ákveðið af öllum aðilum sem sátu inn í bæjarráði að hún myndi ekki ná fram að ganga, sem var sú hagræðing sem átti að skoða. Hún náði ekki fram að ganga þó að Keilan hafi verið sett inn og ég vildi bara ítreka þetta vegna þess að mér fannst annað líka í orðunum áðan. En kannski misheyrðist mér og ég vona það. Hvað varðar velferðar- og mannréttindamálin, þá ræddi ég það held ég að mér minnir líka í fyrri umræðu að ég hef þá sýn og mér langar afskaplega að við skoðum það á nýju ári og við skoðum hvernig við mögulega getum gengið á undan með góðu fordæmi og skoða það hvernig getum fellt múra á milli kerfa, nýtta fjármagn sem við höfum inn í áætlunum til að skoða hvernig við getum veitt á góðu þjónustu sem við erum að veita nú þegar betur. Þau tengjast öll þessi mál, hvað varðar félagsþjónustu, heilbrigðismál og annað slíkt. Ríkisstjórnin er að vinna að aðgerðum í þessa veru. Það er verið að horfa á Austfjarðamódelið og Hafnarfjarðarlíkan og annað hvað það heitir og ég tel að við eigum mikil sóknarfæri í okkar samfélagi hér að skoða þá fjármuni sem við erum með inn í kerfinu til þess að nýta það fjármagn mjög vel sem við erum að nýta mjög vel en á annan hátt og fella niður múra og þetta ræddi ég fyrir umræðu og ítreka þá núna því ég minntist á velferðar- og mannréttindamálin. Það var einnig rætt hér áðan að
varðandi keiluna, það er rétt að það eru 20 milljónir sem fara fjárfestingamegin og það eru 20 milljónir sem fara að hluta til í keiluna, en hluta til er verið að bregðast við brunavörnum og viðhaldi sem þarf að fara í kjallaranum í íþróttahúsinu við Vesturgötu. Í íþróttahúsinu við Vesturgötu er mun meira en keilun. Það eru hnefaleikar, það eru ræktaraðstaða fyrir almenning og það hefur komið fram að öryggismálum er ekki nógu vel háttað þar niðri. Það hefur komið fram í gögnum sem við höfum og höfum fengið að það eru fleiri þættir en bara keilan sem er verið að bregðast við hvað varðar þann viðhaldskostnað sem er í kjallaranum. En jú, hún á hluta þess og það mun koma vel við fyrir keiluna hluti af þessar 20 milljónir að verði farið í viðhaldskostnað. Hvað varðar uppbygging á félagslegu húsnæði og mikilvægi þess að þá tek ég bara heilshugar undir það. Ég vil þakka góðar ábendingar en félagi minn og bæjarfulltrúi Ragnar Baldvin Sæmundsson fór vel yfir þann þátt. Það er rétt sem hann segir að bæjarstjóri okkar hafi verið á fullu við það að skoða hvort við höfum möguleika á að framlengja leigusamningum við núverandi eiganda eða nýjan leigusala eða nýjan eiganda á Holtsflötunni, en það er annar þáttur sem hefur verið nefndur hér í bæjarstjórn áður og mér minnir það hafi verið bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem hefur nefnt það hvort við þurfum að skoða það alvarlega að fara í það hvort við förum í sjálfseignarstofnun og förum sjálf við það að byggja upp úrræði og jafnvel einhverju fleiri bæjarfulltrúar, en það getur í sig eitthvað að rugla og þið leiðréttið mig þá ef að það er svo. En þannig að ég get bara tekið heilshugar undir þá tillögu að við þurfum bara að skoða allar leiðir í þessum efnum. Það er eins og hefur komið fram, það hafa verið miklar, langar og strangar viðræður við Ás, styrktafélagið Ás. Það eru núna uppbygging á vegum Akraneskaupstaðar og Þroskahjálpar eins og við þekkjum öll sömul. Og það er verið að horfa til framtíðar í þessum efnum því ekkert okkar vill lenda á þeim stað og allra síst þeir sem að þarna búa og þurfa þessi úrræði að þau séu ekki til og þau verða til. Við munum tryggja það og eins og framkomi ræðu bæjarfulltrúar Rakelar Óskarsdóttur að þá verður þetta tekið föstum tökum inn í bæjarráði eftir ábendingu frá bæjarfulltrúa í bæjarráði á síðasta fundi. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, hún talaði mikilvægi þess að við styrkjum tekjugrunn okkar hvað varðar þær ýmsu framkvæmdir og áskoranir sem við stöndum frammi fyrir á næstu árum. Ég tek heilshugar undir það, Sandra. Þarna sér maður það og ég tek undir það sem þú sagðir að laðingar fjölskyldur, við séum samkeppnishæf, við eigum til dæmis leikskólaplássin, við eigum lóðirnar, að við getum boðið hingað fjölskyldum sem hingað vilji búa og hafa atvinnu og við getum laðað hingað fyrirtæki og svo tillaga sem var borin upp að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í bæjarráði og samþykkt á öllum fulltrúum í bæjarstjórnum það að lækka álögur á fyrirtæki. Ég trúi því að svo tillaga muni hjálpa okkur að fá hingað stór og meðalstór og lítil fyrirtæki sem muni vaxa hér á dafna. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Salóme Arnardóttir og orðið er enn laust og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjör svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Mig langar aðeins að bregðast við hér nokkrum atriðum sem að bæjarfulltrúar hafa nefnt og hafa þá beint athyglina að því sem að ég sagði hér áður, en bæjarfulltrúarnir Valgarður Lyngdal Jónsson og Ragnar B. Sæmundsson, þeir fóru inn á með lóðina sem að
var áætluð fyrir íbúðarúrræði fyrir fatlað fólk, en ég nefndi hér að hefði verið sem sagt fór í skipulagsbreytingu og ég held að bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson hafi ekki alveg hlustað á allt sem ég sagði, eða allavega náði ekki öllum orðunum, en ég lét þess ekki getið að lóðin væri komin í úthlutun. Ég sagði að það hefði verið farið í skipulagsbreytingar á lóðinni með það að markmiði að það yrðu lóðir sem færu í sölu. Ég mér alveg fullkunnugt að það er ekki búið að auglýsa þessar lóðir, sem að ég í rauninni ekki skil, fyrst að var verið að breyta skipulaginu, af hverju menn stíga ekki skref til fulls í því. Mig minnir, og ég held að það sé alveg satt, að ég flutti hér tillögu þegar þessi deiliskipulagstillaga kom fram að henni yrði tvískipt og þessi lóð yrði bara látin þá vera, og við hefðum þá til hennar að grípa ef að við færum í það að nota hana undir íbúðir fyrir fatlaðra, og þá yrði bara ein deiliskipulagsbreyting til þess að það gengi eftir. Það að hafa verið að breytinni hefur náttúrulega tekið tíma og mun taka tíma þá aftur ef við ætlum að fara að breytinni fyrir íbúðarúrræðin, og ég vil meina að við hefðum núna átt að vera að afgreiða fjármuni til þess að byggja upp á þessari lóð, og við værum tilbúnir með það og búin að breyta skipulaginu þannig að við getum farið á stað. Það ætti í raun að fara svo á stað vinna við að taka þriðja kjarnan, vinna í undirbúningi á honum. Því að þó allt þetta gangi eftir að við fáum áfram að leigja Holtsflötunni, að þá erum við bara í vandræðum, og við sjáum ekki fram á það að það verði tilbúið húsi sem Þroskahjálp er að byggja fyrir en undir lok næsta árs eða byrjun ársins þar á eftir. Þannig að allt svona, þetta bara tefur málið, og það hefur legið alveg fyrir framan okkur að þetta er mjög svo aðkallandi. Svo var hérna, ég veit með þetta keilumál, þetta er svona nánast eins og sagan endalausa. Ég kom inn á það áður að þetta er nákvæmlega sama staða og við vorum hér 2011, og þá veittum við Keilufélaginu styrk til þess að kaupa og endurnýja tæki og tól, og hluta því samkomulagi eða samtali þá að Keilusalurinn yrði opnaður meira fyrir almenning. En því miður að þá get ég ekki séð þess merki að það hafi verið gert á þessum þá 9 árum, og miðað við þetta þá erum við því miður að sjá Keilufélagið statt í þessum kjallara eins og kom hér fram áðan, sem að í rauninni þó að eitthvað verði gert að ég efast að hann uppfylli ströngustu kröfur öryggismál. En frekar átt að reyna að fara einhverja leið þar sem við getum fundið þá annað húsnæði og unnið í því að finna einhverja leiðir til þess að styrkja að það geti gengið eftir. Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi og formaður skipulags- og umhverfisráðs, kom hér upp og dró í
eru tilbúnar teikningar á íþróttamiðstöðina í Jaðarsbakka. Þær eru hér í þessu blaði hér. Þetta er alveg klárt til þess að fara á stað að gera að vísu vinnuteikningar og annað, en skipulagið, útlitið, skipana herbergja, rými í íþróttahúsi og allt þetta liggur alveg hérna fyrir, þetta er alveg klárt. Þannig að það er alveg hægt að byrja á framkvæmdum á fullu gasi. Og það, ég ætla að biðja bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundsson að fara ekki í einhverja meiri hártoganir með þessar teikningar. Það liggja alveg fyrir, vinnan er alveg klár, sem að er í rauninni það sem við eigum að gera þegar við erum í svona verkefnum. Við eigum að stofna starfshópa þessi stóru verk sem að fara yfir alla vinkla á málinu, leggja fram tillögur, og í þessu tilfelli var lagðar alveg fram mjög góðar teikningar af því hvernig þetta var hugsað, og var í rauninni ekkert annað en að hefjast handa við það. Og svona eigum við að gera þetta, hafa allt klárt, og þannig að við getum hent okkur í þetta, ekki fara svo að geyma þetta í einhver nokkur ári viðbót. Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi, fór líka aðeins inn á Sementsreitin og talaði að það stæði til að vera með gatnagerð næst Langasandinum. Það er ekki að sjá allavega skýrt í fjárhags- og framkvæmdaáætlun að það sé áætlaðir peningar í þá framkvæmd. Það er allavega ekki verið inn í einhverju annarri tölu, en það kemur ekki sem sér liður þannig lagað, þannig að maður geti átt að sjá því að við séum að fara að byrja á því. Nú Ragnar B. Sæmundsson kom líka inn á málið sem varða leikskólan, og ég er alveg hjartanlega sammála honum. Við áttum mjög góðan fund hérna ýmis mál, en ég vilja gjarnan hafa það fleiri, en maður þakkar fyrir það sem maður fær. Og þar var ekki lagt fram neitt sem segir hvernig umferðin verður á þessu svæði þegar að leikskólinn er kominn, og miðað við þá uppbyggingu sem að fyrirhuguð er á því svæði. Hún er ennþá í vinnslu og hefur ekki komið fram. Og Ragnar B. kom líka inn á þetta með plássið. Það liggur bara fyrir í minnisblaði frá skóla- og frístundasviði að það fækkar 23 í þeim árgöngum sem er að skipta inn og út næsta haust. Aðrar niðurstöður liggja ekkert fyrir, og meðan það er að þá verðum við að treysta því að þetta séu réttar tölur. Ég er sammála honum það er ákveðin ákvörðun sem við tökum með yngri börnin, og höfum við gert það með tilliti til þess hvað er mikið plásslaust, og ég vil meina að út frá fjölda einstaklinga sem verða samkvæmt minnisblaðinu inni næst, að þá gefi það okkur ákveðin tíma. Ég aftur á móti hef átt samtöl við aðila sem hafa kannski sannfært mig það að út frá aðstöðuleysi og rými og öðru í skólunum okkar í dag, þá kalli það mjög ákaft á það að það komi ný leikskóli. Og ég er alveg sammála því að við þurfum að byggja nýjan leikskóla. Ég er ekki sammála staðarvalinu, og ég vil meina að
þó við förum aðra leið að þá verðum við tilbúin með skóla, leikskóla á svipuðum tíma og áætlað er hér í þessari áætlun. Þetta er bara spurningin um viljan og henda sér í þetta að framkvæma. Já, ég var þetta var búið. Gleymdi aðeins sem að Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi, kom inn á með mér fannst það svolítið sérkennilegt að hann talaði að við þyrftum að setja fjármagn í hlutina, það var ekki nóg að taka frá lóðir. En ef við eigum lóðir þá getum við sett fjármagn í hlutina ef við veljum svo. En ef við eigum enga lóðir þá hefur engan tilgang að setja fjármunina í það að byggja á því sem við höfum ekki. Ég ætla þá bara svona enda þá kannski á þessu að sem ég kannski hefði átt að koma inn á kannski áðan líka að það hlýtur að vera ef við ætlum að laða að okkur fólk og íbúa hér til okkar eins og hefur komið fram hérna í málum bæjarfulltrúa, þá hljótum við að geta séð það að ef við leggjum fram einhverjar áætlanir og það er einsýnt að við stöndum við þar, við höfum sýnt það í verki, við höfum verið að vinna eftir ákveðna áætlun núna, nú ætlum við að brjóta það til dæmis sem þykir miður því að það hlýtur að vera ef að fólk veit að ef það flytur hérna eftir 2 ár þá er komið hérna íþróttahús, eftir 1 ár er komið hérna leikskóli eða 2, bara fólk viti þetta og það verður staðið við það. Ég held að það sé hérna mikilsvert fyrir fólk að sjá það. Þar af leiðandi megum við ekki vera að hringla með þessar áætlanir mikið. Ég ger mig alveg grein fyrir því að það geta komið upp þær stöður og þær aðstöður að það verður að gera einhverja breytingar. En ég vil meina að eins og staðan hjá okkur í dag, að þá eigum við bara að halda þeirri röð framkvæmda sem við erum búin að tala og við þurfum leikskóla, við skulum vera sammála það og þá byggjum við leikskóla en guðanna bænum byggjum hann þar sem að er réttast að byggja hann. Og það getur ekki verið, eða allavega hefur enginn komið með nein rök til mín fyrir því að það sé besta staðsetningin að hafa hann í Skógarhverfinu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Fundarritari er að læra á símann sinn. Þetta kemur allt saman. Orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég er komin hér upp til að svara svona nokkrum atriðum sem voru beint til mín persónulega. Ég er ekki hér komin upp til þess að munnhöggvast við fundarmenn hér við borðið og taka hér eitthvað sérstakann út. Mér finnst það ekki við hæfi. Ég reyna að tala þá frekar bara málefnin. Og það var nefnt hér áðan að á síðasta kjörtímabili hafi ekki verið gert neitt eða teknir fjármunir í skólamál og ég er bara því algjörlega ósammála.
hér á síðasta kjörtímabili var unnin gríðarlega mikil vinna með honum Gunnari Gíslasyni sem að við erum enn að njúta góðs af, reiknilíkön og fleira. Við fórum í mikla rannsóknarvinnu hvenær við þurftum að horfa til þess að við þurftum að byggja 3. skóla. Hvernig við getum nýtt húsakosti okkar í grunnskólanum betur. Þannig ég ætla bara algjörlega að vera ósammála því að það hefði ekki verið neinn fingraför skólamála síðustu fjárhagsáætlunum frá árinu 2014 til 2018. En ég held að við séum að njóta góðs af því í dag að geta tekið upplýsta ákvörðun það hvað okkur fyrir bestu, eins og að fara af stað með nýja leikskóla. Við erum sammála það. Við erum líka sammála það að nýtt Garðasel fari í þau húsakynni og gamla Garðasel fari undir starfsemi grundaskóla. Þetta allt hugmyndir sem við ræddum mikið á síðasta kjörtímabili. Mér finnst ekki rétt forgangsröðun fjármuna að fara bara að byggja og steypa ef rekstrargrundvöllurinn ekki nægur eða ígrundaður. Þannig að ég held að við séum að njóta verulega góðs að þeirri vinnu sem að skóla- og frístundaráð gerði á síðustu vinnu undir þeirri góðri leiðsögn Gunnars Gíslasonar. Og þannig ég ætla bara að fá að vera ósammála því. Að reyna að velja hér úr að því ég ætla ekki að vera hér fram á miðnætti. Langar aðeins að ræða það greinilega fari aðeins fyrir brjóstið á einhverjum að með jafningjafræðsluna og forvarnir. Ég held að þetta mál sé ekki mál sem við eigum að fara að rífast sko. Og við eigum ekki að fara að segja að þetta mál sé einhvern veginn svona og hinsi. Þetta akkúrat bara þannig verkefni sem við erum sammála að gera og sýna það í áætlunum okkar að það sé stafur og bók í það að við vorum að hlusta á þau. Mér finnst þetta bara svona svar okkar til þeirra. Ég sagði það hér í erindinu mínu áðan að mér hefði borist til eyrna að þetta hefði verið gagnrýnt og Ragnar fór svo sem yfir það að ég hefði verið ósamkvæm sjálfu mér í því að það séu sum mál sem eiga að fara fyrir ráðinu en önnur ekki. Það hans mat og ég ætla ekkert að fara að deila við hann það. En mér finnst mikilvægara að svara þessu kalli unga fólksins þetta mál í áætlunum okkar fyrir næsta ár. Þetta var bara eitt af mörgum málum sem voru rædd á þessum fundi og það alveg rétt. Varðandi framtíðarsýnina, við getum líka bara verið ósammála það en við vorum þó allavega sammála það að við þyrftum að halda fund til að skerpa á framtíðarsýninni og það einn fundur búinn af allavega 3 eða 4. Þannig að það hefur greinilega þá ekki allir verið á þeirri blaðsíðu að framtíðarsýnin sé skýr. Ég gagnrýndi það hér síðast í fyrri umræðu að fjárfestingarhreyfingarliðurinn og sjóðstreymi næstu ára er ekki trúverðugur og núna búið að bæta inn í þessum fjármunum varðandi jaðarspakana það inni en það er líka eina breytingin. Svo var líka nefnt hér að formaður bæjarráðs reyndar talaði blessuðu keiluna og forsetinn talar umdeilda ákvörðun. Þetta er greinilega komið við meiri hlutans að ég hafi sagt að þetta sé pólitísk ákvörðun. Og ég ætla alveg að standa við það. Það er búið að vera gríðarlegur þrýstingur á meiri hlutan í þessu máli. Og þetta er bara ákvörðun sem þið hafið ákveðið að taka. Þetta er ykkar fingraför á fjárhagsáætlunum sem við erum ekki sammála Það var nefnt tímasetninguna, hún sé núna. Og
við höfum líka þurft að horfa í alls konar þrýsting með afrekskrakka í sundíþróttum sem að sækja sér sundaæfingar til Reykjavíkur og við höfum stundum tekið þátt í styrk til þeirra í akstursgreiðslu. Þannig að tíminn er líka afstæður og þetta snýst allt ákvörðun. Og það er nú aftur dregin upp hérna mynd sem var gerð hér daginn þegar uppákoman stóra var hér í bæjarstjórn mína persónu sérstaklega að ég hafi ekki haft neitt á móti því þegar vélaskemman var keypt. Því var kastað hér fram á meirihlutanum á mig og ég ætla bara að svara því þannig að það voru engin átök það mál. Það mál kom inn í bæjarráð og ég held að ákvörðun hafi verið tekin á þeim grundvelli þá að það hafi verið lögð stefna að því hér í bæjarstjórn að íþróttamannvirki og fasteignir í rauninni þessari íþróttafélaga eigi að mestu heima undir eignum Akranskustadar. Þannig að ég held að ég hef nú ekkert verið ósakam sjálfum mér í þeirri ákvörðun og en gott og vel, ég hef þá búin að útskýra það hér hefði kannski betur gert það í fyrri þegar þessu var kastað hér á mig á fundinum hér daginn en ég var kannski aðeins utan um mig og mér skildi ef að reiknaði tíman vitlaust að þetta hefði verið á síðasta kjörtímabili en lágu mig hver sem það vill að ég hafi týnt tímanum á þeim fundi. Mér þykir leiðilegt að forseti taki þetta til sín og ég segi að hann sé að hygla vinum sínum. Ég sagði það engan veginn. Ég sagði að þetta væri pólitískt mál og ég er búin að útskýra það hér að það sé þrýstingur. En sit ekki undir því að ég hef verið að segja það að vera að hygla vinum sínum hér. Það má kannski vera túlkunaratriði hvort þetta sé jaðarsport. Það er langt innan við 100 manns sem að æfa þessa íþrótt, innan við 50 eða eitthvað því kring. Og og mér heyrist á að því að það var líka talað auðvitað mannvirkið kjallarann að þetta sé ætlað fleirum en þetta helst allt í hendur við Keilufélagið. Við skulum bara tala það hreinskiptið út og ekki vera kannski að setja ykkur aðra á vagnina því að mér heyrist nú að kjallarinn eða það svæði sem að Keilufélagið er með til umræðu er pínulítið svona hands off eða án afskipta okkar eða þeirra starfsmanna eða þess starfsmann sem sér íþróttamannvirkin í bænum. Þannig að þessi salur er algjörlega á forræði Keilufélagsins. Ég get ekki skilið allavega umræðan úr þær spurningar sem ég hef spurt öðruvísi. En ég hugsi ég láti þetta bara gott heita og hvet svo vini mína Einar Brandsson og Ragnar B. Sæmundsson að fá sér gott kaffi eftir fundin og útkljá það sem út á stendur. En þykir leiðilegt að hafa ár minn hafi farið fyrir brjóst forsetans. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Fleiri sem óska eftir að taka til máls í þessari umræðu. Það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og Einar Brandsson, félagi minn, bæjarfulltrúi. Einar kom inn á skipulagið á lóðinni sem áður var
og er ennþá undir húsnæði þessu tagi. Það sem var breytt í skipulaginu var það að það nú er gert ráð fyrir að það sem sagt megi byggja á 1 og 2 hæðum og íbúðum er fjölgað. Það eru raun og veru fleiri minni íbúðir. Það sem var í áreitnum hana, það voru fáar stórar íbúðir og við raun og veru komum inn það möguleika að það megi fjölga íbúðum í hverju húsi. Einhver hluta vegna kaus bæjarfulltrúi Einar Brandsson að halda þeirri fram að húsnæði Þroskahjálpar kæmi ekki inn fyrir í lok árs. Þær upplýsingar sem hafa komið fram hér áður margoft og ég held að þær upplýsingar sem við styðjumst við er að húsnæðið á að koma inn 1. ágúst. 1. ágúst sama dag og samningur rennur út á Holtsvelli. Það er ekki í lok árs, heldur 1. ágúst. Teikningarnar, við getum verið ósammála þar. Höldum okkur bara við kæfibollan þar. Lóða aftur lóðinn undir svona íbúðir. Það sem ég talaði áðan var það að það var búið að taka frá lóðir en ekki fjármagn og Einar kom hér með skemmtilega lóðaútskýringu. Sama hvað stóð til, þá er allan staðan þannig í dag að þetta er fyrstu byggingarnar, einu byggingarnar sem rísa á 20 árum hérna í bæjarfélaginu og ég held að við séum komið að þeim tímapunkti að við eigum ekki að rífast hvort einhver lóð sé inni eða ekki, heldur eigum við bara að taka saman höndum og vinna að frekar uppbyggingarna. Mér heyrist allir vera á því að við þurfum að gefa í þarna og það hafa komið fram hérna spennandi hugmyndir eins og bæjarfulltrúi Elsa Lára kom inn á með alls konar form sem við þurfum bara að skoða frekar og greina. Ég veit að það er ekki samstæðið þær allar leiðir í bæjarstjórn en það er bara eitt verkefni sem við þurfum að takast á við og skoða. Leikskólinn, bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom hér inn á, fundurinn hafði verið, hann var sammála mér, fundurinn var góður og þeir verða sannlega fleiri. Við erum samhliða skipulagsvinnu þarna frá erum við að fara í aðalskipulagsvinnu og þar þarf öll bæjarstjórnin að koma að og þessir fundir verða fleiri og við förum þá bara aftur yfir spána og þá vinnu sem verður búið að leggja í hana á þeim tímapunkti. Leikskólinn, bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á að samkvæmt tölum þá verði 23 börnum færra í ár á næsta ári en í dag. Við eigum 6 laus pláss núna. Þannig að með við tölum núna þá eigum við 29 pláss. Ég held að 29 pláss sé eitthvað sem við eigum ekki að tefla á í 2 ár ef við ætlum að kalla okkur framsæki bæjarfélag og sækja fram og sækja í þá hópa sem við viljum laða til okkar og þann hóp einstakling sem búa hér, ung fólk sem við viljum halda hér og vilja að festa hér rætur og byggja upp það samfélag sem við búum í. Já, ég held bara að þetta sé komið hjá mér. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið er enn laust fundarliði 2 og 3 og dagskrá þessa fundar. Það er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég er nú orðinn svo svangur að ég vona að garnagölu heyrist ekki í útsendingunni en hún er aðeins farin að þynnast þessi umræða hjá okkur. Þannig að ég vonast nú til þess að vera jafnvel með síðustu mönnum hér. Ítreka þakkir til embættismanna og ekki síður kannski bæjarfulltrúa vegna fjárhagsáætlunar gerðarinnar. Við gleymum stundum að minnast á það að við eigum helling í þessari fjárhagsáætlun og þetta eru búin að vera heilmikil umræða og skoðun og það er á endanum við sem tökum ákvörðun forgangsröðun verkefna og það er fínt að við skulum
takast á það því að við birtum jú bæjarbúum sín fyrir hverja kosningar þar sem að við erum með mál sem viljum koma í framkvæmd og við höfum ekki verið að viðkvæm fyrir því þó að okkur við séum ekki sammála. Ég var mjög ánægður með fyrri umræðu fjárhagsáætlun og ég tel að við höfum kannski komið til skila að mjög miklu leyti þar svona heildarafstöðunni til áætlunarinnar og auðvitað er þannig að áætlunin hefur tekið breytingum. Ég myndi segja jákvæðum breytingum því að allavega við í Sjálfstæðisflokknum höfum náð ýmsu í gegn sem að okkur fannst vanta úr fyrir áætlun. Það er auðvitað þannig að fjárhagsáætlunin er spá framtíðina og við erum í rauninni kannski að lesa í ákveðna kristalskúlu þegar við erum að spá fram í tíman. Sérstaklega kannski eins og staðan er núna þar sem að menn tala gjarnan einhverja mjúka lendingu en ég held að við höfum svona kannski smá kvíðan út í maganum með það hvernig framtíðin mun teiknast upp og það skiptir okkur auðvitað gríðarlega miklu máli að ákveðin iðnaður eða ákveðin starfsemi sem er innan okkar starfsvæðis hann fá að blómstra og þau tækifæri sem að tengjast í verða veruleika eins og bæjarstjóri kom aðeins inn á hérna áðan varðandi í Grundartanga. Mér langar til að nefna hér eitt sem mér finnst kannski við höfum ekki ávarpað nægilega en það er það að við tölum að birta framtíðarsýn og birta íbúðum ákveðna framtíðarsýn og það hefur verið kallað eins eftir í hérna hjá fulltrúum sjálfstæðismanna að okkur finnist skorta svolítið upp á framtíðarsýn á meirihlutann. Það kann að vera það sé alrangt. Kannski hefur meirihlutin bara mjög sterka og skýra framtíðarsýn en þá erum við kannski raunverulega að kalla eftir því að við fáum að heyra þá framtíðarsýn og ég held að það verði kannski lærdómur dagsins fremur en að við séum kannski að karpa hvort að menn hafi framtíðarsýn eða ekki. Ég minnist þess allavega á síðasta kjörtímabili og í síðustu bæjarstjórn þá áttum við yfirleitt mjög gott samtal. Við vorum mannmörgir á honum og ég held að margt hafi svo dýnamík sem þar myndaðist verið eitthvað sem við ættum að halda áfram að vera með hér og það er ekkert að við hittumst í bæjarstjórninni á óformlegu fundum til þess að útkljá máli eða kannski komast nær hvert öðru þannig að við þurfum ekki að eyða eða verja mjög löngu tíma hér á bæjarstjórnarfundum til að karpa hluti sem við gætum verið búin að gera út úr. Það hefur enginn í okkar fjárhagsáætlun í gegnum þá tíð sem ég hef komið að þessu allavega að við höfum verið ákaflega varkár í tekjuspám og að miklu leyti raunsa í útgjaldaliðum og mér langar til að varpa því upp að þrátt fyrir það að varkárnin séu þetta góð og nauðsynleg þá verðum við líka samt að velta því fyrir okkur hvort að hún geti verið hamlandi fyrir okkur á tímum. Þannig að við þorum kannski ekki að tefla fram verkefnum sem gætu skapað okkur góðar tekjur eða að minnsta kosti vaki áhuga til dæmis fyrirtækja á að horfa til Akraness sem framtíðar stað eða jafnvel hvatt okkar eigin fyrirtæki til þess að stíga upp og gera betur. Og ég held að við höfum að velta þessu aðeins fyrir okkur. Það er líka hollt að horfa aðeins tilbaka og skoða fortíðina með gagnrýnum hætti og hvað við getum lært af fortíðinni. Ég minni forseta það því hann kom hér aðeins upp á hann og mér fannst að vera pínu styggur að fyrirhluta síðasta kjörtímabils áttum við enga peninga. Við vorum bara í mjög slæmri stöðu og við byggum ekki við þann lúxus sem við höfum í dag að við getum ákveð að vera mörg 100 milljónir í plús. Þar vorum við einfaldlega að berja saman fjárhagsáætlanir sem miða því að vera rétti megin núlið. Þannig að það er margt breyst hjá okkur og ég man alltaf þetta fundi sem við heldum hérna árið 2013 þegar við vorum í atvinnumálanefnd hér, ég og bæjarstjóri og fleiri góðir einstaklingar eða fleira gott fólk að þá var haldinn fundur sem að hét einmar 1000 störf við Faxaflóa. Það var allavega að vera að tala um það að við getum mögulega að skapa 1000 störf á Akranesi og það þótti algjörlega fráleitt þegar þessi fundur var auglýstur svona og við máttum eiginlega að sitja undir því að hvort þið væri virkilega orðin galin. En það væri nú gaman að taka saman hvernig hlutirnir hafa orðið síðan. Hafa orðið til hér einhver störf, hefur þeim fækkað
Eða hefur henni fjölgað? Erum við eitthvað staðar nærri lagi í þessu? Hvað hefum við mögulega getað gert betur? Þarna voru ákaflega áhugaverð erindi flutt sem að voru í rauninni byggð á svona frumkvöðlahugsun og ég held að við má tilanga okkur meira því. Við höfum ákveðin gildi sem er jákvæðni metnaðar og víðsýni og við eigum að halda því til haga. Við erum almennt jákvæð, leyfum mér að trúa og við eigum að hafa metnað til þess að gera vel og vera þá víðsýn í þeim efnum. Ég þarf svo sem ekki að minna okkur á það, við erum í grjótharðri samkeppni við önnur sveitarfélög. Hvað? Jú, tekjupóstan okkar. Það er annars vegar þá íbúar og svo mögulega fyrirtæki. Og við þurfum öll hér inni að skoða hvað þessi sveitarfélög eru að gera. Við eigum auðvitað að skoða þessa hluti alveg ofan í kjölu. Embættismennir hafa nóg að gera í því að reka Akraneskaupstað. Við eigum hins vegar að vera á vaktinni og við eigum að koma fram með hugmyndirnar og þá vera ófeimin við að leita til annars sveitarfélaga að skoða hvað þau eru að gera og ekki síður, af því við erum hér á mismunandi flokkum, að nýta slagkraftin sem við höfum og tengslin sem við höfum myndað í gegnum tíðina til þess að pota Akraneskaupstað áfram og vekja athygli á kaupstaðnum alls staðar. Hér var nefnt að formaður bæjarráðs hefði verið mjög duglegur í því að agitera fyrir þessum 4 stöðum inn á Höfða, að þetta yrði varanleg rými og ég er alveg sammála því. Hún hefur verið mjög dugleg í þeim efnum. Við vorum líka mjög dugleg á síðasta kjörtímabili og ég vissum að Svandís Svavarsdóttir er ekkert glöð þegar hún sér að mæta á fundi þar sem að þessi mál eru til umræðu. Því hún er reglulega minnt á það og þannig eigum við að vinna. Við eigum að ýta okkar málum sífellt að þeim sem að ráða. Og þar er nú ekki síst kannski núverandi ríkisstjórn. Þar eigum við örugglega sóknarfæri. En við þurfum hins vegar að nýta okkur. Og við þurfum þá að líta upp á hamstri dagsins og gera eitthvað. Vinna fyrir Akraneskaupstað. Kannski erum við ekki nægilega sýnileg. Ég get allavega að votta það að það hefur verið sagt í mín eyru að við séum verklausasta bæjarstjórn sögu. Og kannski er það sagt um allar bæjarstjórnir á Akranesi, ég veit það ekki. Komandi aftur að tekjuhliðinni, þá er það þannig að ef við horfum á tekjur á atvinnufyrirtæki, þá erum við í dauðafæri núna. Við erum búin að ganga einna fremst sveitarfélagi því að lækka fasteignagjöld eða fasteignaskatta á atvinnufyrirtæki. Við erum með svæði, gott svæði sem er langt komið í því að vera tilbúið til að taka við fyrirtækjum. Við erum með mjög góð innviði og það er ákveðin lúxus hjá okkur að horfa upp á þessa skóla sem við höfum og leikskólum. Og það hefur verið gaman að sjá það þegar ég til dæmis hefur að horfa á Árborg. Þeir hafa farið mikinn í auglýsingamennsku núna og er að auglýsa bæinn sinn upp. Þeir eru að auglýsa upp bæ í dag og eyða stórfé í þær auglýsingar, en þeir hafa ekki innviðina til að mæta þessu. Við erum þó allavega í þeirri stöð að við erum að byggja upp í samræmi við þörfina. En hvað liggja tækifærin okkar? Þau liggja klárlega í þeim fyrirtækjum sem eru til staðar á Akranesi núna og geta vaxið. Erum við að styðja við þessi fyrirtæki? Erum við að tala við fyrirsvarsmenn þeirra? Erum við að spurja fyrirsvarsmenn þessara fyrirtækja hvaða þarfir þeir hafa og hvort við erum uppfyllaðir? Það verður hver og einn bæjarfulltrúi að svara því. Ég held að við gerum of lítið af því. Við erum að vera duglega að heimsækja fyrirtæki. Bæði hér og annars staðar. Því ég verið dálítið upptekinn að Grundartanga. Þá liggja þar gríðarleg tækifæri og bæjarstjóri fór örlítið, hann skrapaði raun í yfirborðið hérna á. Og ég hef trú á því ef við höldum rétt á málum, þá geti það þýtt að það svæði muni vaxa stórlega. En við þurfum að fylgja því eftir. Og ekki bara formaði þróunarfélagsins heldur við öll. Og alls staðar sem við getum.
að lokum þá langar mig kannski til að nefna það að ég vil í rauninni gera tillögu að við höldum bara hreinlega fund, bæjarfulltrúar, óformlega fund eða fundi það hvernig við sjáum framtíð Akraneskaupstaðar og framtíð Akranes sem bæjarfélags. Ég held að við myndum færast nær hvert öðru og ég er alveg viss að við myndum gera betur í þeirri markaðsherferð sem við viljum fara í og ég er líka alveg sannfærður það að við verðum sáttari með þá hluti sem við erum að gera í dag, hér í bæjarstjórninni. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson og næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur líða. Ég segi eins og félagi minn Ólafur Adolfsson, ég vona að það heyrist ekki í gatnagöli þegar súkkulaðið er hérna búið að svona slökkva mestu svengdina, en ég ætla að fá að færa hérna til bókun okkar sjálfstæðismanna í tengslum við fjárhagsáætlun 2020 og fjárfestingu og framkvæmdaáætlun 2020 til 2023. Bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við seinni umræðu fjárhagsáætlun í bæjarstjórn Akranes. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins á Akranesi eru að mestu ánægðir með fyrirliggjandi fjárhagsáætlun sem og fjárfestingar og framkvæmdaáætlun fyrir árin 2020 til 2023. Þær bera þess skýrt merki, líkt og fjárhagsáætlun 2019, að halda í áfram með þau góðu verkefni sem farið var af stað með á árunum 2017 og 2018. Verkefni á borð við fimleikahús við Vesturgötu, reiðskemmu Hestamannafélagsins Dreyra, uppbyggingu á Dalbrautarreit og nýja grunnsýningu byggðasafns eru verkefni sem ættu að verða að veruleika á árunum 2020 og 2021. Í undirbúningi að fjárhagsáætlun 2020 bentu bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins á að ákveðið stefnuleysi hefur ríkt í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar á þessu kjörtímabili. Vinnubrögð núverandi meirihluta við gerð upphaflegrar fjárhagsáætlunar einkenndust af skorti á langtímasýn og eingöngu var horft til eins árs í senn við gerð hennar. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja árétta að með skýrri framtíðarsýn, vel ígrundaðri þarfagreiningu og góðri þekkingu á fjárfestingar og rekstrargetu sveitarfélagsins er bæjarstjórn betur í stakk búin til að taka stefnumótandi ákvarðanir þjónustu við íbúa og fjárfestingar til framtíðar. Meirihluti bæjarstjórnar hefur mætt þessari gagnrýni og tekið leiðsögn Sjálfstæðisflokksins vel. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt margt til við gerð fjárhagsáætlunar fyrir ár 2020 og 3 ára fjárfestingar og framkvæmdaáætlunar. Má þar helst nefna lækkun á álagningarprósentu fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði 11,4% á milli ára, virða lífskjarasamninga lágmarks hækkun á gjaldskrám sveitarfélagsins, efla lærdómssamfélagið Akranes með byggingu nýs leikskóla og auka þannig rými grundaskóla leið, fylgja eftir hugmyndum endurskoðun á skólastefnu Akraneskaupstaðar, breytingar á skipan mötuneytismála í stofnunum bæjarins með það að markmið að auka fjölbreytni, gæði og öryggi, hefja uppbyggingu íþróttamannvirkja á jaðarsbökkum sem mun nýtast vel skólasamfélaginu, íþróttahreyfingunni og styðju við stefnu heilsueflandi samfélag. Aukin fjárveiting til nýframkvæmda gatna í Skógarhverfi en yfirvofandi skortur er á nýjum einbýlis-, par- og raðhúsalóðum á Akranesi strax á næsta ári. Fylgja eftir kröfum unga fólksins aukna fjármuni til forvarnamála, athygli vakin á búsetaúrræðum fyrir fatlaða einstaklinga á Akranesi, hafa þar hraðar hendur á fyrstu mánuðum nýs árs og leggja grunn að þeirri stefnu sem bærinn hyggst taka til framtíðar í málaflokknum. Það þolir að mati Sjálfstæðisflokksins enga bið. Fulltrúar Framsóknar og Frjálsra og Samfylkingarinnar í meirihluta bæjarstjórnar hafa tekið öllum hugmyndum Sjálfstæðisflokksins vel og samþykkt þær. Fyrir það eru bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins þakklátir.
Þá leggur Sjálfstæðisflokkurinn áherslu á að fremur verði horft til lögbundinnar þjónustu sveitarfélagsins í stað gæluverkefna. Meirihluti bæjarstjórnar Akraneskaupstaðar hyggst verja 40 milljónum króna á árinu 2020 í aðstöðu Keilufélagsins. Sjálfstæðisflokkurinn er algjörlega mótfallinn þessari forgangsröðun og vill fremur verja fjármunum til einhverra af þeim fjölmörgu verkefnum sem fagráð sveitarfélagsins lögðu áherslu á í undirbúningi fjárhagsáætlunar og fá því miður ekki brautagengi hjá núverandi meirihluta. Þessari fjárhæð væri betur varið til að efla lögbundna þjónustu sveitarfélagsins sem fagráðin kölluðu eftir og bænum ber að sinna. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru ánægðir með fingraför sín á fjárhagsáætlun ársins 2020. Þau atriði sem nefnd eru hér að framan falla öll að þeirri stefnu sem Sjálfstæðisflokkurinn mótaði á síðasta kjörtímabili og tefldi fram í kosningabaráttu sinni árið 2018. Lögbundnum verkefnum verður alltaf að sinna fyrst og fremst, aðeins þannig sköpuðu eftirsóknarvert samfélag. Og undir þetta rita Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Einar Brandsson og Ólafur Adolfsson. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls undir fundarliðum 2 og 3? Svo er ekki. Þá göngum við til afgreiðslu og hún geti tekið svolítinn tíma. Þetta verða nokkrar atkvæðagreiðslur. Þá byrjum við. Byrjum á fundarlið nr. 2, máli 19-12-062, fjárfesting og framkvæmdaáætlun. Þeir sem samþykkja fjárfestinga og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2020 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2021 til og með 2023 gjöru svo vel að gefa merki. Og hún er samþykkt með 5 atkvæðum, eru einhverjir á móti. Það er 1 bæjarfulltrúi á móti. Sitja hjá. Og þá förum við í 3. fundarlið með málsnúmer 19-06-053, fjárhagsáætlun 2020 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2021 til 2023. Og við byrjum á tillögum. Hér afgreiðum við tillögur sem að fylgja fjárhagsáætlun í einum, hvað erum við að tala um, 11 liðum. Já, í 11 liðum, en ekki endilega atkvæðagreiðslur við þá alla. Í fyrsta lagi, álagning gjalda 2020. Já, og síðan í lokin verður hérna atkvæðagreiðsla áætlunina í heild sinni. Þess að tillögum sem fylgja áætlunum. Númer 1, álagning gjalda 2020. Bæjarstjórn Akraneskaupstaðar samþykkir að eftirfarandi forsendur verði lagðar til grundvallar álagningu útsvars, fasteignagjalda og lóðarleigu á árinu 2020. A. Að aflagt útsvar verði 14,52% vegna launa ársins 2020. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svo vel gefa merki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. B. Álagningaprósentu vegna fasteignaskatts breytist frá fyrra ári til lækkunar og verði eftirfarandi á árinu 2020. 0,2407% af álagningastofni íbúðarhúsa ásamt lóðarleiguréttindum, erfðafestu landa og jarðeigna samkvæmt A-lið 3. greinar laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga. Álagningarprósentan sem sé lækkuð 15,971% samanborið árið 2019 var áður 0,2865%. Þessi samþykkja þessa álagningarprósentu á álagningarstofn íbúðarhúsa gjör svo gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Í öðru lagi 1,32% af öllum fasteignum samkvæmt B-lið 3. greinar laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga
Álagningarprósentan er lögbundin og er óbreytt á milli áranna 2019 og 2020. Þess að B fasteignaskatturinn. Þeir sem samþykkja þessa álagningarprósentu gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Í þriðja lagi 1,4% af öllum öðrum fasteignum samkvæmt C-lið 3. greinar laga nr. 4/1995 með tekjustofna sveitarfélaga. Álagningarprósentan sem lækkuð 11,415% samanborið árið 2019 var áður 1,5804%. Þessi samþykkja þessa álagningarprósentu gjöra svo að gefa merki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. C-liður er sorphreinsunargjald vegna íbúðarhúsnæðis verði óbreytt 3. ári í röð og verði krónur 18.786 fyrir hverja íbúð með við 2 sorptunnur. Sorpeyðingargjald vegna íbúðarhúsnæðis verði óbreytt frá fyrra ári og verði krónur 16.021 með við 2 tunnur. Gjöldin verði innheimt með fasteignagjöldum. Þessi samþykkja þessa gjaldskrá sorphreinsunar og sorpeyðingargjalda gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. D-liður lóðaleiga af nýjum lóðum og endurnýjum samningum verði 1,199% af fasteignamatsverði atvinnulóða. Álagningarprósentan lækkuð 5,22% samanborið árið 2019 var 1,265%. Og lóðaleiga verði 0,3034% af fasteignamatsverði íbúðarhúsalóða. Lækkuð 20,47% frá fyrra ári var 0,3815% og verði innheimt með fasteignagjöldum. Þessi samþykkja þessa álagningu gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er það E-liður. Við erum ennþá í fyrsta lið sko. Við erum í 1E. Lóðarleiga af eldri lóðum. Samningar sem eru dagsettir fyrir 1. janúar 2004 sem lögður á hvern fermetra lóðar taki við með að breytingum sem verða á byggingavísitölu. Þessi samþykkja þá ráðstöfun gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt 9-0. F-liður er tillaga að gjalddagar fasteignagjalda á árinu 2020 verði 15. janúar, 15. febrúar, 15. mars, 15. apríl, 15. maí, 15. júní, 15. júlí, 15. ágúst, 15. september og 15. október. En einn dagi gjaldana verið 30 dögum síðar eða næsta virkan dag byrna upp á helgidag. Heildargjöld sem nema lægri fjárhæð en krónur 25.000 innheimtist með einum gjalddag á árið þann 15. apríl 2020. Þessi samþykkja þessa gjalddaga gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt 9-0. Og 1G veitt verði ívilnun á fasteignaskatti á árinu 2020 til elli- og örorkulífeyrisþega í samræmi við sérstakar reglur bæjarstjórnar lækkun og niðurfellingu fasteignaskatts tekjulágra elli- og örorkulífeyrisþega. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt 9-0. Þá erum við komin í annan lið. Það eru þjónustugjaldskrár 2020. Samkvæmt samþykktum bæjarstjórnar Akraness hækka þjónustugjaldskrár Akraneskaupstað 1. janúar ár hvert í samræmi við áætlaða hækkun vísitölu neysluverðs. Samkvæmt forsendum fjárhagsáætlunar sem var nú 3,4% og byggð á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 1. júní síðastliðnum. Heimilt er með sértækri ákvörðun að víkja frá hinni almennu hækkun. Tillagan er að bæjarstjórn Akraness samþykkir að almennar þjónustugjaldskrár taki breytingu samkvæmt tilmælum Sambands íslenskra sveitarfélaga til sveitarfélaga landsins að væntanlega gjaldskrárhækkanir taki mið á forsendum lífskjarasamninga aðila almenna vinnumarkaðarins sem undirritað var 3. apríl síðastliðinn. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að þjónustugjaldskrár Akraneskaupstaðar hækki 2,5% þann 1. janúar 2020 nema annað sé sérstaklega tilgreint í viðkomandi gjaldskrá. Þarf ég að lesa þetta allt upp? Eru bæjarfulltrúar með þessa lista fyrir fram að sig? Þá verð ég að lesa þetta upp. Þetta er í fundagáttinni, já. Tillögurnar eru í fundagáttinni, þannig að þá ætlum ég ekki að lesa þetta allt saman upp. Þetta eru hérna töluliðir undir öðrum lið, og þá eru hérna töluliðir nummer 1 til 16
1 til og með 16 og hérna það sést við hverja línu hvort er að ræða hækkunum 2,5% efnislega breytingu eða óbreytta gjaldskrá. Þannig að ef að fundarmenn eða bæjarfulltrúar hafi ekki athugasemd við það, að þá ber ég hérna upp til atkvæða gjaldskrár samkvæmt tölulið númer 1 til og með tölulið númer 9 í eina atkvæðagreiðslu, sem eru gjaldskrá vegna leikskóla, vegna skólamáltíða, vegna frístundar, vegna dagstarfs, tónlistarskóla, íþróttamannvirkja, heimaþjónustu og heimsendingu matar, bókasafn Akranes og héraðsskjalasafn Akranes. Þessi samþykkja tillöguna, gjöra svo leggja á merki og hún er samþykkt 9-0. Gjaldskrá ljósmyndasafns Akranes samkvæmt tölulið númer 10. Þessi samþykkja hana, gjöra svo leggja á merki, hún er samþykkt 9-0. Gjaldskrá byggðasafns í Görðum samkvæmt tölulið númer 11, gjöra svo vel að gefa merkið, þessi samþykkja hana, hún er samþykkt 9-0. Og gjaldskrá samkvæmt tölulið númer 12 til og með númer 16 sem eru gjaldskrár hundahald, kattahald, Akranesvita, tjaldsvæðisins og vegna sorphirðu og sorphirðingar. Þeir sem samþykkja þessar gjaldskrár gjöra svo leggja á merki, það er samþykkt 9-0. Þá er það þriðji töluliður, fjárfesting og framkvæmdaáætlun 2020. Bæjarstjórn Akranes samþykkir að ráðstafa 1505 milljónum króna vegna ýmissa fjárfestinga og framkvæmda á árinu 2020, en þar af eru 486 milljónir króna vegna verkefna sem færast frá árinu 2019 yfir árið 2020. Við framsetningu fjárhæðarinnar hefur verið tekið tillit til tekna. Stærstu verkefni sem færast á milli ára eru Fimleikahúsið við Vesturgötu, þjónustumiðstöð á Dalbraut og framkvæmdir vegna flóðahverfis. Helstu einstöku þættir fjárfestinga eru götur, gangstéttar, grunnskólalóðir, leikvallalóðir, þar sem sérstaklega verið hugað yngstu leikskólabörnum, aðra stofnanalóðir, Akraneskaustaðar, bættu umferðaröryggi, Faxabraut, flóðahverfi, grænverkefni, stoppstígar, reiðstígar, endurnýjun ljósastöðvar og fleira, samtals að fjárhæðin 272 milljónir króna að teknu tilliti frádráttar vegna tekna. B. Fasteignir, stærri verkefni, samtals að fjárhæðin 585 milljónir króna. Helstu verkefni eru bygging nýs leikskóla í Skógarhverfi, bygging þjónustumiðstöðvar á Dalbraut, framkvæmdir í Brekkubæðaskóla, framkvæmdir vegna húsnæðis Fjölliðunnar, framkvæmdir vegna byggðasafns í Görðum og framkvæmdir vegna hleðslustörfa. Tekið hefur verið tillit til tekna sem er endurgreiðsla virðisaukaskatts. Fasteignafélag Akraneskaupstaðar samtals að fjárhæðin 491 milljón króna. Stærstu einstöku verkefnin eru Fimleikahúsið við Vesturgötu, þar á meðal við svonefnda þekju og vegna byggingar reiðskemmu reiðhallar Dreyra. Tekið hefur verið tillit til tekna sem eru til dæmis endurgreiðsla virðisaukaskatts og styrkveitinga frá Hvalfjarðarsveit vegna reiðhallar. D-liður uppbygging nýrra svæða samtals að fjárhæðin 23 milljónir króna, en er að framkvæmdir og svonefndu Semensreit eða Langasandsreit og Dalbrautarreit. E-liður aðra framkvæmdir og kaup á stofnbúnaði samtals að fjárhæðin 134 milljónir króna. Helstu verkefni eru kaup á nýjum körfubíl og ýmsum öðrum búnaði fyrir slökkvilið, vegna kaupa á keilubúnaði, vegna endurnýjunar tölvubúnaðar í stofnunum Akraneskaupstaðar, vegna endurnýjunar sæta í Stúku og annarra framkvæmda á aðalvellinum á Jaðarsbökkum, vegna endurnýjunar bíls í Áhaldahúsinu, vegna skipulagsmála, vegna framkvæmda á Breið og Langasandi og fleira, vegna skipulagsmála og vegna veðurstöðvar og fleira. Fjárfesting og framkvæmdaáætlun vísast til afgreiðslu í dagskrárlið nr. 2 hér að framan, þannig að við höfum þegar greitt atkvæði hann. Númer 4. Almennt og sérgreint viðhald fasteigna 2020. Bæjarstjórn Akranes samþykkir ráðstafa 137 milljónir króna til almenns og sérgreints viðhalds í eignasjóði í fasteignafélagi Akraneskaupstaðar SLF á árinu 2020. Þessi liður er einnig hluti af fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og vísast til afgreiðslu fundarlið 2.
í máli 19.06.053. 5. liður, nú er aftur komið okkur, útgjöld vegna starfsemi á skóla- og frístundasviði Akraneskaupstaðar. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að ráðstafa 3.504 milljónum króna vegna starfsemi á skóla- og frístundasviði á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. 7. liður, útgjöld vegna starfsemi á velferðar- og mannréttindasviði Akraneskaupstaðar. Bæjarstjórn samþykkir að ráðstafa 1.138 milljónum króna vegna starfsemi á velferðar- og mannréttindasviði á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki. Hún er samþykkt 9-0. 7. liður, útgjöld vegna starfsemi á skipulags- og umhverfissviði Akraneskaupstaðar. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að ráðstafa 577 milljónum króna vegna starfsemi á skipulags- og umhverfissviði á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki og hún er samþykkt með 9 atkvæðum. 8. útgjöld vegna starfsemi á sviði menningarmála hjá Akraneskaupstað. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að ráðstafa 236 milljónum króna vegna menningarstarfsemi á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Útgjöld vegna starfsemi á sviði atvinnu- og ferðamála hjá Akraneskaupstað. Bæjarstjórn Akraness samþykkir ráðstafa 23 milljónum króna vegna starfsemi á sviði atvinnu- og ferðamála á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki. Hún er samþykkt 9-0. Og 10. útgjöld vegna sameiginlegs kostnaðar hjá Akraneskaupstað. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að ráðstafa 839 milljónum króna vegna sameiginlegs kostnaðar á árinu 2020, samanber yfirlit skiptingu útgjalda á milli málaflokka í fjárhagsáætluninni, að teknu tilliti til þess sem óráðstafað er samkvæmt áætlun, 129 milljónum króna. Þessi samþykkja þessa tillögu gjöra svoleiðis gefamerki. Hún er samþykkt 9-0. Og 11. tillaga er stjórnmálasamtök á Akranesi á árinu 2020. Bæjarstjórn Akraneskaupstaðar samþykkir með vísan til 5. greinar laga nr. 162 frá árinu 2006 að ráðstafa 1 milljón króna til starfsemi stjórnmálaflokka á Akranesi. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem enn á hlýða. Mér láðist í ræðu minni hér fyrir kvöld að gera athugasemd við þennan lið. Ég hef gert það hér held ég reglulega einhvern tíma. Mér finnst óeðlilegt að núna 10 árum eftir að ég kom hér inn sem bæjarfulltrúi að það skul enn vera sama upphæðin sem við erum að úthluta til stjórnmálaflokka. Ég veit að það lítur ekki vel út og er ekki vinsælasta verkefnið að hækka þessar greiðslur, en ég held ég hafi ýtt við okkur í fyrra að næst myndum við hækka þetta og ég ætla að gera það aftur núna. Ég ætla að fara þess á leit við okkur öll að við munum eftir í næst að hækka þessa greiðslu, en ég mun sjálfsög greiða atkvæði með þessu núna. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Og þá tökum við tillögu 11 til atkvæðagreiðslu 1 milljón króna til starfsemi stjórnmálaflokka Akranesi. Þessi samþykja hann að gjöra svoleiðis gefamerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá er það stóra atkvæðagreiðslan. Fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar vegna ársins 2020 og 3 ára áætlun vegna áranna 2021 til 2023 ásamt tillögum.
Fjárhagsáætlun 2020 gerir ráð fyrir jákvæðri rekstrarafkomu með samstæðu A og B-hluta Akraneskaupstaðar að fjárhæð 310 milljónir króna og handbært fé í árslok verði 1,4 milljarðar króna. Þeir sem samþykkja fjárhagsáætlun vegna ársins 2020 og þriggja áætlun vegna áranna 2021 til 2023 ásamt tillögum gjöra svo vel að gefa merki. Það eru 8 hendur á lofti, er einhver á móti? Svo er ekki. Það er einn bæjarfulltrúi sem situr hjá. Þá förum við í 4. fundalið. Hann hefur málsnúmeri 1904-033 og er aðalskipulag tjaldsvæði við Kalmánsvík. Hér er að ræða tillögu að breytingu á aðalskipulagi Akranes 2005 til 2017 vegna tjaldsvæðis í Kalmánsvík. Afmarkaði svæði til sérstakra nota og 16 sunnan Kalmánsvíkur og norðan íbúðabyggðar við Esjubraut. Tjaldsvæðið er afmarkað sem afþreyingar- og ferðamannasvæði. Mörkum hverfisverndarsvæðis HVF1 er breytt og þau löguð að staðháttum. Haldinn var opið hús, eða kynningafundur, 18. nóvember 2019. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að tillagan verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Áður en tillagan verði auglýst skal hún send Skipulagsstofnun til yfirferðar samanber 3. málsgrein 30. greina sömu laga. Orðið er laust þessa tillögu að aðalskipulagsbreytingu. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls, þannig að þeir sem samþykkja það að þessi breyting vegna tjaldsvæðisins verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga en áður send Skipulagsstofnun til yfirferðar gjöra svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. 5. fundaliður hefur málsnúmeri 1904-037. Þetta er deiliskipulag á tjaldsvæðinu við Kalmánsvík en Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að tillaga að deiliskipulagi tjaldsvæðisins verði auglýst í samræmi við 43. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og deiliskipulagsbreytingin skal auglýst samhliða breytingu á aðalskipulagi vegna tjaldsvæðisins og orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að þeir sem samþykkja að tillaga deiliskipulagi tjaldsvæðisins við Kalmánsvík verði auglýst í samræmi við 43. grein skipulagslaga og auglýst samhliða breytingu á aðalskipulagi gjöra svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í 7. fundalið, hann er málsnúmeri 19-01-005. Þetta eru fundagerðir bæjarráðs á árinu 2019 og hér eru lagðar fram fundagerðir nr. 3393 frá 28. nóvember síðastliðnum, 3394 frá 2. desember og 3395 frá 5. desember síðastliðnum. Og orðið er laust þessa fundagerðir. Það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða, örstutt. Langar að vekja athygli á því að á þessum fundi bæjarráðs númer 3393 að þá var talað um nafngift á frístundamiðstöðinu í Garðavöll og það átti að upplýsa nafnið á húsinu á aðalfundi félagsins í kvöld. Og ég sé ekki að það sé komin eitt það á veraldarvefinn en ég ætla ekki að spoila eða ég ætla ekki að leyfa golfklúbbnum að eiga þá tilkynningu. Þannig að þeir sem að hlusta geta farið þá beint á síður golfklúbbsins og sé það. Ég fagna að við séum að fara að taka opna bókhaldið aftur upp og það verði allt sýnilegt. Og ég ætlaði, mér myndi að það hefði verið, fundur 3395, ég ætla, 8. liður, ég ætla að þakka bæjarstjóranum Sævar Frey Þrásinni og öllum sviðsstjórum fyrir að koma með þau drög af starfsáætlunum sem við sáum þarna á fundi. Ég hef kallað stíft eftir þessu og við vorum kannski ekki alltaf
sammála í fyrstu að þessi þurfti, en ég held þessi gott aðhald fyrir okkur hvaða verkefnum við ætlum að sinna og í hvaða tímaröð. Ég held þessi mikilvægast fyrir skipulags- og umhverfisráðið að sé gott aðhaldstól fyrir þá sem sitja í því og þeim sem að sitja, þeim starfsmönnum sem sitja þar. Þannig að ég bara þakka fyrir það og hlakka til að geta samþykkt starfsáætlun Akraneskaupstaðar á næsta fundi. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem ennþá á okkur hlýða. Ég ætla að minnast hérna á fundargerð frá 5. desember, númer 3395. Það liðið 3 málefni höfða fjölgunar hjúkrunarrýma. Það bara ánægilegt að skuli vera að koma fleiri hjúkrunarrými. Og ég hef sagt áður hérna í þessum ræðustól að ég bara hef ekki mikið áhuga að breyta rekstrarfyrirkomulag á höfða eins og hefur stundum verið rætt hérna. Og þannig að þetta ýtir endanum við það. Mér finnst bara engin ástæða til þess að breyta rekstrarfyrirkomulagi höfða. Það bara gott í góða málum eins og það er. Meira held ég segja ekki meira þetta mál. Takk fyrir bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð bæjarráðs? Svo er ekki. Svo eru þar með fundargerðir bæjarráðs númer 3393 til 95 til og með 95 lagðar fram. 7. fundarliður hefur málsnúður 19.01.007. Þetta er fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2019 og hér er lögð fram 118. fundargerð frá 3. desember síðastliðnum og orðið er laust þessa fundargerð skóla- og frístundaráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og er fundargerðin þar með lögð fram. 8. fundarliður hefur málsnúmer 19.01.006. Þetta er fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2019. Hér er lögð fram 116. fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs frá 3. desember síðastliðnum. Og orðið er laust þessa fundargerð að bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Ég ætla kannski tala undir máli 1 og 5, taka það saman. Þetta er varðandi stöðu, við fengum kynningu á þjónustustöðu mála í málaflokki fatlaðra á þessum fundi og þar var einmitt eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson talaði áðan í umræðum fjárhagsáætlun. Grafalvarleg staða í málefnum, húsnæðismálum fatlaðs fólks, sérstaklega þeirra sem eru á leiðinni í gegnum upp úr sem vantar húsnæði fljótlega. Það er þörf og við höfum ekki mætt henni undanfarin ár. Síðan er það þjónustu, ég ætlaði líka að tala þjónustuíbúð fyrir fatlaða, 67 ára eldri, sem er 5. liður, þar sem við í velferðar- og mannréttindaráði fengum greinargerð þörf fyrir þjónustuíbúðir. Hún er talsverð, sem talaði að það séu alltaf 14 manns sem þessi þörf fyrir allavega 14 íbúðir hugsanlega. Eftir að bærinn í samvinnu við heimahjúkrun Heilbrigðisstofnunar Vesturlands og framkvæmdastjóra Höfða kortlögu það. Þannig að þetta er málefni sem við erum mikið að hugsa í velferðar- og mannréttindaráði og við erum með hvatningu til bæjarráðs að skoða þetta og ég held að þessi tvö
þessi tvö mál, annars vegar íbúðir fyrir fatlaða og hins vegar þjónustuíbúðir fyrir aldraða sé hægt að leysa með sama módeli og ég held að þessi samstaða það innan velferðarráðs, allavega heyrist mér það, á félaga mínum þar bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni og það spurning hvort að bæjarráð skoði þá möguleika sem í stöðunni vegna þess að þó það er gert ráð fyrir peningum í stofnstyrki í fjárhagsáætlun og það þarf ekki að bæta miklu við til þess að ná miklum árangri í þessu máli. Þannig að þó að staðan sé líti ekki nógu vel út og þrátt fyrir það sem við erum að gera þá eigum við kosti í stöðunni sem við getum náð miklum árangri á skömmum tíma og þá náttúrulega erum við að hugsa um hvaða möguleika kaupstaðarins sé að stofna fasteignafélag á SES. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjórar og aðrir sem á hlýða. Ég vil bara fagna þeim tillögum sem að formaður velferðar- og mannréttindaráðs, bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson, leggur fram og lagðar voru fram meðal annars í velferðar- og mannréttindaráði á dögunum og við munum taka þetta bara til efnislegra meðferðar og skoðunar inn í bæjarráði og skoða hvernig við getum nálgast þetta mál. Þannig að ég bara þakka góðar tillögur og ábendingar. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir og næstur er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Það er rétt að við í velferðar- og mannréttindaráði við vorum held ég mjög sammála það að við þurfum að finna lausn á þessum vanda sem blasir við okkur. Formaður bæjarráðs Elsa Lára Arnardóttir kom hér fyrr í umræðinu fjárhagsáætlunina með það að ég hefði talað fyrir sjálfseignarstofnunarformi á þessu. Það getur vel verið að ég hafi látið það út úr mér en það sem mér finnst mjög aðkallandi, hvort sem það er í þessu málaflokki fyrir fatlaða eða þá eldri borgara eða þá aðra skjólstæðinga bæjarins. Ég finnst að hugsa þetta kannski út frá því og þeir hafa allir mismunandi þarfir en við verðum að drífa bara í því að koma okkur niður á eitthvað ákveðið form, hvort það er sjálfseignarstofnun eða hvað sem það heitir. Við verðum að finna form sem að heldur utan þessa hluti og framkvæmir, ekki að bíða og bíða og bíða. Við höfum engan tíma í sjálfur sér. Við verðum í stórkostlegum vandræðum á næsta ári og við verðum að fara að setja upp þá kosti sem í boði helst á morgun. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson og næstur er bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég tek heils hugar undir það sem þeir eru búin að segja hérna undan mér. Það er formaðurinn Kristinn Hallur og Einar Brandsson að þarf á einhvers konar úrræði, fasteignafélagi eða
hvernig sem var gert, þá vorum við að tala um eitthvað óhagnaðardrifið og það ætti á ekki þurfa að vera neitt kostnaður fyrir bæjarfélag að gera eitthvað svona. Þannig ég tek undir þetta, að verði komin í einhvers konar ráð, að fengið úrræði fyrir skjólstæðinga. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Guðjón Guðjónsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Svo er ekki, svo er hún þar með lögð fram. 9. fundarliður hefur málsnúmeri 19.01.008. Þetta eru fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2019 og er að ræða 135. fundargerð frá 25. nóvember síðastliðnum og 137. fundargerð frá 2. desember síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og eru þessar fundargerðir þá þar með lagðar fram. 10. fundarliður hefur málsnúmeri 19.01.010. Fundargerðir Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis á árinu 2019 og hér er lögð fram 104. fundargerð stjórnar Höfða frá 18. nóvember síðastliðnum. Og orðið er laust þessa fundargerð af bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, langar til að forvitnast aðeins fyrsta málið í fundargerðinni sem er í heimsókn Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu. Það er tilgreint hér í fundargerðinni að Pétur Magnússon formaður og Eyberg Hauksdóttir framkvæmdastjóri hafi kynnt starfsemi samtakana. Ég vil kannski forvitnast það hvort að þarna hafi verið rætt rekstur hjúkrunarheimila, svona almennt séð, og hvernig staðan var í samningaviðræðum við Sjúkratryggingar Íslands, eða ríkið í raun, og hvort að eitthvað hafi verið komið inn á mismunandi rekstrarform hjúkrunarheimila. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, og mér sýnist bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir vera að gera sig klára í að hlaupa upp og svara. Gjörðu svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar, forseti, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða, ef einhver er ennþá að hlusta, sem ég hef fulla trú á. Heyriði, já, hvað varðar spurningu þína bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, þá komu þau Eyberg Hauksdóttir og Pétur Magnússon á fund stjórnar Höfða og aðalerindi þeirra var að upplýsa stjórnina í rauninni stöðuna hjá samtökunum hvað varðar að reyna að keyra áfram samningana kröfulýsingu og varðandi samningana við sjúkratryggingar. Þegar þau komu inn á fund okkar hjá Höfða þá var algjört frost. Það var bara störukeppni í frosti á milli þessara aðila. Ég fékk þá upplýsingar bara það í gær frekar en fyrradag að fólk væri farið að skrifast á milli, skrifa hvert öðru. Þannig að það væri einhver hreyfing að komast á hlutina. Þau voru líka að upplýsa okkur það að samtök fyrirtækja velferðarþjónustu hefðu verið að hitta fjárlaganefnd og verið að fara inn í flestalla þingflokka til að ræða stöðuna, að þessi samningar væri ekki að takast, að sjúkratryggingar lægju á fjármagni. Þau voru að vekja athygli fyrir aðhaldskröfu sem þessi heimili eru standa undir. Og þau hefðu ekki náð eyrum fjárlaganefndar meira en það að það var allavega ekki sett inn auka fjármagn í að styrkja rekstur þessara heimila, en það á að búa til einhvern starfshóp eða nefnd sem á að fara og greina í rauninni rekstur þessara heimila, því það hefur komið í ljós að það sé mjög mikil fjölgun hjúkrunar- og dvalarheimila sem starfa undir samtökum fyrirtækja velferðarþjónustu sem munu skila neikvæðri rekstra niðurstöðu á næsta ári verði allt óbreytt. Þessi umræða tók mjög langan tíma, fólk var orðið tímabundið
og annað slíkt og þannig að við fórum ekki í umræðuna mismunandi rekstrarform en við höfum talað það í bæjarráði að fá að heyra í þessum Pétri Magnússyni og fá að taka aðeins umræðuna þar. Takk fyrir. Það er fulltrúi Elsa Arnardóttir. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Höfða. Það er bæði fulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Mér langar þá að forvitnast hvernig rekstrarform þá að vera að tala og hvað þá að vera að hugsa. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson og bæjarfulltrúi Elsa Lára. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég er greinilega eitthvað mikið að flýta mér hérna að reyna að ná það er vinna í gangi hjá endurskoðanda Akraneskaupstaðar að skoða og greina kosti og galla, tækifæri og ógnanir þess að til dæmis að skoða það ef að Höfði yrði sjálfseignarstofnun eða annað rekstrarform heldur en er í dag, með það að markmiðurinn að aðskilja rekstur Höfða út úr samstæðu Akraneskaupstaðar. Er engin önnur breyting sem yrði á starfsemi Höfða, auðvitað ýmis hvað var að stjórnir og fulltrúaráð og annað slíkt, en núna er máli bara á því stigi, það er ekki búið að taka neina ákvörðun og það voru allir flokkar sammála að skoða til að fara í gagnaöflun, til að hafa eitthvað í höndunum til að geta tekið ákvörðun. Ég fæ líka að svaraði hér að bæjarstjóri hvíslaði að mér hérna á leiðinni að ég var að reyna að hlaupa hérna upp í stól aftur að það er búið að hafa samband við Pétur Magnússon sem er hjá samtökum fyrirtækja í velferðarþjónustu, þann góða Skagamann, hann komi á fund bæjarráðs og ræði þetta við okkur. Við erum með heimili þannig hoppinu aftur í hitt annað, ég er eitthvað mikið að flýta mér núna, afsakið. Sem er minnur þessi Brákarhlíð og Hrafnista sem eru þá reknar í þessu sjálfsegnar fyrirkomulagi sem í rauninni verið að skoða hvort að það fælist einhverju styrkleikar eða hvort það sé bara alveg hreint ómögulegt í þessari greiningu. Já, þannig að það er þetta sem er meðal annars liggur undir en engin ákvörðun verið tekin af því við höfum ekki gögnum í höndunum til að taka ákvörðun. Takk fyrir. Það er fulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Fleiri sem óska eftir að fundargerð Höfða. Svo er ekki. Þá förum við í 11. fundarlið. Hann hefur málsnúmerið 19.01.018. Þetta er fundargerðis hjá stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga á árinu 2019 og lögð er fram 877. fundargerð frá 29. nóvember síðastliðnum. Og þessi fundargerð er opin til umræðu og það er bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel. Já, góð forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla nú ekki að tæta þetta mikið en við vorum á fundi sameiginlegum fundi sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar og já, ég ætla að segja fyrst hvað lið ég allt talendur. Það er liður 11 í þessari fundargerð. Varðandi fundurinn fór fram upp á Hagamel varðandi slökkvilið á svæði Akranes Hvalfjarðarsveitar og þar með Grundartanga. Ég sé þarna hefur verið starfshópur til að skilgreina gróðurelda sem náttúruvá og móta tillögur skuldbindingu innviða samfélags gagnvart henni. Ég er að velta fyrir mér á okkar þessu sameiginlega slökkviliðssvæði er hætta á gróðureldum og ég er að velta fyrir mér getur verið að þessi samþykkt að taka viðræður við fjármálaráðuneytið efnið erindisins, hefur þetta áhrif á okkar slökkvilið eða okkar möguleika á fjármögnun á slökkviliðinu?
Mér langar að beina þessi spurningu til hérna bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur sem í stjórn sambandsins. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson og gera svo verið bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kemur og svarar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir. Þetta bréf sem kemur frá Borgarbyggð var verið að vekja athygli á gróðureldum og sem Borgarbyggð og í rauninni Skorradalur sendu sameiginlega. Ástæðan fyrir því þetta fer til fjármálaráðuneytisins að málaflokkurinn er þar. Þetta snýst ekki fjármögnun eða neitt slíkt á einhverjum brunarvarna eða eldvarnar áætlunum eða kaupum á búnaði eða neitt slíkt heldur þegar maður snýr að náttúruvá og þetta heyrir víst undir fjármálaráðuneytið. Þannig að það eru svörin mín í þessu en mér finnst þetta mjög þörf beiðni og ég held að það hafi verið svona jákvæð umræða í stjórninni að í rauninni að taka þetta meira svona heilt yfir landið að skoða þetta og kortleggja þetta betur og við til dæmis erum eflaust svolítið að glíma við þetta núna þegar við erum að það er að segja Vesturland er með núna með starfsmann á sinni könnu varðandi sem er að kortleggja allt sem snýr að öryggi og náttúruváum og fleiru almannavörnum, ég bara misti algjörlega út mér, ég er greinilega orðin of svöng. Ég ætla að vona að vera nú ekki myndað okkur í blöðunum eins og borgarfulltrúa með öndin í hálsinum en ég vona að þetta svari spurningunni Kristinn Hallur. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir Sambands Íslands og sveitarfélaga. Svo er ekki. Og þá förum við í 12. fundalið. Þannig er málsnúmeri 19.01.021. Fundargerðir Orkuveitu Reykjavíkur árinu 2019 og hér er lögð fram fundargerð á 281. fundi stjórnar 28. október síðastliðnum. Orðið laust þessa fundargerð. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, en hún er þar með lögð fram. Hvenær er næsti fundur? Janúar. Já, heyrðu. Við förum nú bara að ljúka þessu fundi. Þetta er orðið alveg ágætt, allir orðið svangir og þreyttir og umræðan orðin búin að vera mjög góð. Þetta er síðasti bæjarstjórnarfundur ársins. Bæjarstjórn er komin í jólafrí eftir þennan fund. En jú, þá og já, forseti leggur þá til að næsti fundur bæjarstjórnar verði þriðjudagurinn 14. janúar á árinu 2020. Þeir sem samþykkja það gjöru svolítið að gefa merki. Það er samþykkt og forseti vill óska bæjarfulltrúum og fjölskyldum þeirra sem og öllum bæjarbúum gleðilegra jóla og farsældar á komandi ári. Ég þakka bæjarfulltrúum fyrir samstarfið á árinu 2019 og hlakka til áframhaldandi samstarfs á nýju ári. Gleðileg jól og fundi slitið.